Ia, e toe faatalofa atu i lenei vaega o le afiafi, ia, i le aiga o le Atua. E faamalo atu foi i lenei aso i le faamalolosi ai foi i sauniga paia o le Malo o le Atua. Ia, lenei afiafi, ia, lea ua ma i ai faatasi ma le toeaina ia Leatinuu, ia, se i molimoli atu foi se upu a le Atua, ia, e taitaiina ai foi le tatou vaiaso, ia, a o tatou i ai i le faamanatuina o le tatou holiday, amata atu i le aso a taeao, ia, aemaise foi o se feau taumolimoli mo i tatou uma lava, ia, o le tino o Keriso ma le aiga o le Atua, ia, e momoli atu i lou maota ma lou laoa i lenei vaega o le afiafi. Praise the Lord. Lea foi ua mapu mai i sauniga ma tapuaiga o lenei aso, ia, e viia ai la le alofa ma le agalelei o le Atua. Manatu, ia, sa maua se malologa lelei mai tapuaiga ma sauniga o lenei aso, ia, lea ua tatou i ai foi i lenei vaega o le afiafi, Ia, o le faaaogaina lava o le taimi ina ia tau logologo pea le talalelei o le Malo o le Atua. Ia, mo i tatou uma lava, faatalofa atu i tatou aiga, uo ma paaga, ia aemaise foi o e pele ma mamae, ia, i lenei foi auaunaga o le TV o le Malo o le Atua, ia, po o le tatou TV Kerisiano, ia, o lo o tautuaina le finagalo o le Atua. Ia, ae tuuina atu lenei avanoa faapitoa i le toeaina ia Leatinuu, ia, se i molimoli atu foi se faamalo i le aufaigaluega totofi a le Atua, o le au matutua, ia, aemaise foi o i latou o lo o maimoaina ma lagolagoina foi le tatou tautua, ia, i lea taimi ma lea taimi, ia, i lea aso foi ma lea aso, ma le agaga faaaloalo. Ia, viia le Atua, faafetai mo le avanoa Pastor. Ia, e i ai le manatu ma le talitonuga i lenei itula o le afiafi, ia, o le a faia ia lou leo e fai ma fofoga taumomoli, sui susuga ia Pastor Mike po o le faatonu o le alaleo Global Kingdom TV Channel i lenei afiafi, ia, e faatalofa atu ai ma le agaga faaaloalo, ia, i lau tapuaiga Samoa i lenei itula o le afiafi. Ia, momoli atu foi le faamalo i lenei itula ona o sauniga foi sa feagai ai le tino o Keriso, ia ma le au faatuatua uma i lenei aso, le gata foi lea o auauna, ia ma i latou le aufaigaluega sa tutue, ia e folafola le upu a le Atua i lenei aso. Ia malo tapena, malo sauni. A ua iu ma le manuia foi ia sauniga o lenei aso, ia maua foi se malologa i lenei itula o le afiafi, ia pe toe tasi le itula lea totoe, ia ona tatou taunuu atu lea i le aso malolo lea o lo o tatou tapena atu i ai. Ia momoli atu ai la le agaga faafetai tele i le tino o Keriso i lenei afiafi, o le au paia ma le au pele, ia ma le au faatuatua uma i lenei afiafi. Ia, momoli atu le agaga faafetai. O le uiga lava lea o le Ekalesia a Keriso, ua oo mai le taimi foi lea tatou te fefaamafanafanaai ai, a, ia ua oo foi le taimi tatou te tutū faatasi ai e tausoa le ato laau a le Atua. Ia, ma o tatou agaigai atu ia i le aso lea o lo o tatou faatalitali uma atu i ai, ia o le aso e toe afio mai lo tatou Alii o Iesu, ia o faapena ona lava tapena pea ia lou soifua faaleagaga, ia faapea foi o matou tagata. Ia momoli atu le agaga faafetai tele i lenei aso ia te oe na sa e alu i le malumalu ma le fale o le Atua, ia e faafoi le viiga i le Atua i lenei aso. Malo le onosai, malo le faamalosi. Ia, o lenei afiafi, ia, o lea o le a ma tapena atu foi sina faamalosi laitiiti lea, ia, e aua tatou i le aso malolo lea o le a tatou fotuai atu i ai toe itula tatou taunuu atu i ai, ia, e aoga foi e faapena ona tapenaina ai tatou mo le aso malolo a taeao pe a tatou aulia atu le malama o muamua. Ia, ae malo le soifua manuia i le aufaigaluega totofi a le Atua. ia, mo outou faletua i lenei itula o le aso. Malo le faatoatoa i le galuega a le Atua, malo le onosai. Ia, ae le gata foi i lea, ia, o uso ma tuafafine i le Alii, le tino o Keriso, le Au Paia, ia ma le Au Faatuatua i lenei itula o le afiafi. Ia, le gata foi i lea, ia, uo ma paaga a le Global Kingdom TV Channel, ia, o i latou o lo o faapena ona fiafia pea e mulimulitaia foi ia polokalame ma faasoa i lenei alaleo po o lenei alaata, ia, aua lava le tapenaina, ia, o lo outou soifua ma so matou ola faaleagaga i lea aso ma lea aso. E i ai le manatu, ia, e le gata i totonu o Hao Aotearoa nei, ia, e faapena uo ma paaga o lo o faapena ona maimoa mai i atunuu mamao. Ia, faatalofa atu ia te oe i lenei itula o le afiafi. Ia, malo soifua manuia, malo le lagi e mama. Ia, si toe faasoso atu lea ma le agaga faaaloalo. Ia, i le aiga o Keriso i lenei afiafi. Ia, o se faafetai puupuu lea, Pastor, viia le Atua i lenei itula o le po. Malo, faafetai lau susuga i le toeaina. Malo, faatalofa atu foi i tatou paaga i luga o upega tafailagi, i tatou Facebook Live. Ia, malo lava le soifua manuia i auauna a le Atua, aemaise foi le tatou aiga o lea ua ulufale mai foi i lenei afiafi. Ia, e avatu le lima faatalofa, ia, i le suafa o Iesu i lenei afiafi. E i ai manatu, ia, na ua faataoto foi tofaga o lenei po, ia, ae peitai, ia, ua tapena foi e le Atua lenei afiafi, ia, se i logologo atu le tala lelei o le Malo o le Atua. Amen. Mo oe i lou maota ma lou laoa, ia, sau kofe, a, sau lauki. Aua ke vave moe. Se avanoa ua tapena e le Atua. Ioe, le galuega taeao, se vagana ai latou o lo o atofaina pea e falefaigaluega e usu le aso a taeao, ia usu fiafia. Ia o lenei afiafi, ia o le faaaogaina lava o le avanoa ua aumai e le Atua, ia se i logologo atu le tala lelei. Aua la e te alu ese ma le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia aemaise foi ia tatou paaga i luga o le tatou YouTube channel, malo le soifua manuia. Ia, ia te outou i atunuu e mamao, ia, aemaise foi so o se tafa e fia o lenei lalolagi, ia, o lo o e faafogafoga mai ai, ia, ulufale maia i le suafa o Iesu, aemaise foi o le tatou website, ia, le tatou TV, ia, ia i latou foi o lo o i luga o le tatou website. Ia, viia le Atua, faafetai lou taimi, faafetai i le share, faafetai foi i le lagolago e ala i lau komeni, ia, e te faasoa, e te faamalosi, e te faalaeiau foi i le tatou aiga, aemaise o le tino o Keriso. Momoli atu le agaga faafetai tele. E le mafai e o maua mata, ia, ona iloa atu la foi outou pitolaau ma la outou foi galuega fai, ia, ae tele foi la outou sao, tele foi la outou fesoasoani, ia, i le tatou galuega e pei ona tatou fetufaai i le tele o taimi, ia, o le galuega a le Atua, tatou te tausoa faatasi i lenei afiafi, ia, o le olioli ai le, manaia, ia, taeao malolo mai tiute fai ma galuega e masani ai ona e usu i aso gafua. Ia, a lea ua maua foi lenei laolao tatou te faalogologo ai i le upu a le Atua. Viia le Atua. Ia, i lenei foi afiafi, ia, faigofie lava. Ia. Sao ai ia le isi uso auauna lea na komeni mai luga o le tatou polokalame. Talai le lima matua. Tulou. Ia. Na o lou, na o lou share. Share lima matua. Ia, moni ma maoni ia, boss. A le faaaoga ane lava o lou lima lea tulou. Ia e te tago lava share. Ia ona oo atu ai lea o le talalelei. Hallelujah. Ia, i, i e foi e pele ia te oe. O aiga uo ma e masani, ia se i o tatou logologo atu le talalelei. Hallelujah. Na foi e matala le tatou comment section. Aumai sau faasoa. Ia, viia le Atua. Aumai lou finagalo, ia tatou te fefaamalosi-ai, tatou te fefaamafanafana-ai. Pei o le tatou autu i lenei afiafi, na i luga o le tatou polokalame, e fiafia le Atua pe a tatou fegalegaleai. Aleluia. God likes it when we get along. E fiafia le finagalo o le Atua pe a silasila mai le Atua o lo o faifai mea faatasi le fanau a le Alii. Ia. Le au kerisiano, le au paia ma le au faatuatua. Ia, o le mea la lena e ese le fiafia o le finagalo o le Atua. Ia, a ua matuua atua le Happy Labour Day, ia, i nei foi i Aotearoa. Ia, ona o lea e faamanatu le matou holiday nei i Aotearoa, ia, ma nisi vaega o lenei foi lalolagi. Ia, e vaai lea i ai le agalelei o le Atua, a, o lo o maua foi lea aso malolo, ia, taimi ma le aiga, toalua ma le fanau, aemaise foi o le aso a taeao pei o le tele o ekalesia, ia o le a o foi ni a latou tafaoga ma tulaga faapena, o se taimi lelei, o se avanoa lelei. Pastor, ua ou lave tala foi i le, i le, i lau saunoaga. O le uiga o lau tala o aso. Ia. A, manatua la o taeao o le aso gafua a tatou lea o aso malolo ai. Ia. Ae aso sa ai isi atunuu. A, fetaui lelei lava la foi le faasoa nei po, a, foi lea e, ia, maimoa ai ma, a, ma tapenaina ai foi lea ia, ia le agaga mo a taeao le sauniga a taeao, a. A uma atu loa foi le faasoa, ia fai loa sina malologa, ia alafai mai taeao, a. Isi atunuu lea o le a sa i ai taeao. Moni faamaoni. Ia. Pei o le, o le manaia o le, o le, o le vaega lea, pei ona ou toe faasoso atu faapena. O lea o le a sa i ai latou taeao, ia ae aso gafua i ai tatou. A. Ia viia le Atua. Ia saunoa ia. Moni ma faamaoni. A. Ia, e faatalofa atu la se i faatea atu ia nisi o i latou lea ua faaaoga mai le tatou comment section nei afiafi. Ia, Ia atonu foi e ese le format o le tatou polokalame nei po, a ea le tino. Ia, le Atua. Ia. Ia, faatalofa atu la i le tinā ia Afu tonu mai Vao, tasi lenei o tinā tatalo, ia, e le gata foi o lenei auaunaga, a o tino o Keriso ma so o se auaunaga o lo o tuu i le lagi ma le nofoalii o le Atua, ia, e ala i talosaga ma talotaloga, aua faiva. Ia, o auauna totofi a le Atua. Glory, hallelujah. Ma le tino Keriso. Talofa Afu, faafetai le mafuta mai lenei afiafi. Ia le Atua. E faatalofa atu foi i le susuga i le faafeagaiga ia Luilua. Ia. Ia, o lo o mafuta mai Melepone. Melepone, sorry. Ia, faafetai manaia foi ia. Ia. Ia, ae tuu mai ai ma le location na e te mafuta mai ai. Ia, alu atu lava le tatalo i lenei afiafi. Ia. E alu atu sao lava i le nofoaga o lo o e I le area la i ai, tatou polokalame. Viia le Atua. Ia, Melbourne, faatalofa atu i susuga i le faafeagaiga ia Luilua. Ia, aemaise foi le aigaalii ma le ekalesia. Faafetai foi, tasi foi lenei o auauna o lo o i luga o le tatou tautua ma le auaunaga a le Global Kingdom TV, ia, aua le logologoina o le finagalo o le Atua. Ia, susuga i le faafeagaiga ia Luilua. Amen. Faatalofa atu ia te oe le tagata o le Atua. Viia le Alii. Faatalofa atu i le tamaitai faifeau, le susuga ia Irene. Oh. Ia, masalo po o toe foi le faifeau po o lea lava i nei, a, aua lea sa taua e le susuga i le faafeagaiga o lea i nei ia le tamaitai faifeau. Ia, Shalom Irene, talofa lava. Viia le Atua. Ia, faafetai foi le mafuta mai lenei afiafi, malo foi le galulue. Ia, viia le Alii. Alofa tele atu mo oulua ma le susuga i le alii faifeau. Faatalofa atu foi i le uso a auauna, ia Lauvi Josio. Ia. Ia, se i fai sau tala i lou uso. Malo le soifua manuia i lau susuga le alii tiakono. Leva foi aso ta te le i toe feiloai. Fai mai asiasi mai. Ia. Manuia fuafuaga ia ma galuega o lenei afiafi, pe afai o e galue, ia pe te usu foi taeao. Afai foi e te malolo taeao, ia sau. Sau tatou feiloai pe a aulia i le alofa ma le agalelei o le Atua. Uso. Ia, ia le Atua, a, na, Joe, ia, ia ua saunoa atu le susuga i le toeaina, ia, o fea lava e te agai ai, ia, o lo o e alu ma le manuia, a. Ia, ia, o ou mama na. Alofa tele mo oe ma le aiga. Faatalofa atu foi i le susuga i le faafeagaiga, ia Lelifano, Ia. Ia, ma le faletua, aemaise foi o le aiga i lenei afiafi. Viia le Atua. Malo le soifua manuia. Malo foi le onosai tapuaiga ma sauniga o lenei aso, tatou aiga Maola, Ia. aemaise foi o le Viia le Atua. Tama ia Kuki ma le tina ia Lupe ma le tatou aiga, lena itu o le galuega, malo le soifua manuia. Ekalesia. Faatalofa atu i le susuga i le faafeagaiga ia Auapaau, Ioane Eneliko, ia, lea foi ua ulufale mai lenei afiafi. Ia, malo lava, faafetai le mafuta mai. E Viia le Atua. Ia, o le a tatou faimea faasolo lenei afiafi. A, talofa John, malo le soifua manuia i lau susuga i le alii aoao ma le faletua i lenei afiafi. Na ua e silasila mai luga o le tatou screen i le tatou tusi. Ia, e pei ona faailo atu i lenei afiafi, o le tatou autu, e fiafia le Atua pe a tatou fegalegaleai. God likes it when we get along. Ah, pe ese la lou ekalesia, ese lau ekalesia, ese le ekalesia o lo e galue ai. E a tatou galulue faatasi, tatou fai mea fiafia faatasi, tatou te auauna ai i le Malo ua aumai e le Atua tatou te galulue ai. Matuai fiafia le finagalo o le Atua. Koai olioli a le finagalo o le Atua. Ia pe a silasila mai o fealofani lana fanau. Pastor, e malie le upu lea ia, ia te au a. O le upu lea ekalesia. A, ona e leai lava se isi upu foi lea i tua atu o le ekalesia pe po o i luma mai. Po o se upu foi lea e le mafai ona replace ina le upu lea o le ekalesia. A, ae pei o le uiga o lau faamatalaga foi lea Pastor i le afiafi lenei, ou te fia avatua le upu foi lele leaga o le ekalesia na e te galue ai, e tusa lelei lava ma le ekalesia lea ma te galulue ai. Tusa lelei lava. A o le upu foi lele, foi lele pei o lea ua, lea ua i ai se suiga foi lele i le ekalesia, o le igoa o le ekalesia lena ua faaigoa ai le ekalesia lena e te galue ai, faapena foi le le igoa lea ua faaigoa ai le ekalesia lea ma te galulue ai. A o le upu ia o le ekalesia, o le ekalesia lava na e te galue ai, tusa lelei ma le ekalesia lea ma te galulue ai, a o le igoa la. A, pei o le igoa, pei o le mea lea lea ua ala ai ona tau, ua i ai se tulaga foi lele pei ua, pei ua tau twist ai le, a, le Ekalesia Keriso, a, ona o igoa, se i tulou lenei afiafi. A, a o le Ekalesia lava ia Keriso Iesu, o le Ekalesia. A, e le faapea foi lele o le Ekalesia a Iesu faapea foi lele o i ai se igoa se i tulou nei afiafi. A, o le Ekalesia lava ia Keriso, o le, o le upu lava lena e apply i ai. A, seivagana la ua tatou vaavaai foi lele i le Efeso e 5 na e i ai le upu faapea o le Ekalesia matagofie. A, ae i ai le upu lena na i ai i ina, a, o le Ekalesia matagofie e leai se ila, E leai se magumigu. A, a o le ekalesia ai o le ekalesia. A, ekalesia na e te pau lava le mea lea ua pei ua ala ai ona pei ua eseese foi lea, ona o igoa. A, o le igoa lea ua faaigoa ai le ekalesia na e te galue ai, e faapena foi maua. A o le ekalesia ai o le ekalesia a Keriso. A, bas. Faamaoni. Pei o si au lea toe faasoso atu foi lele atonu foi e foi lea e faatupu manatu. Ia. Ia i le au paia ma le tino o Keriso ma le au faatuatua i le afiafi lenei. Moni ma faamaoni. Tai pei o le upu lea na e saunoa foi lele e talanoa mai. A, tatou fetufaai. Ia. Tatou talatalanoa. A, aumai foi le tofa ma le faautautaga, ia avatu foi se taua vaivaiga po o le a se mea ua faailoa mai e le Atua, tuufaatasi. Tele ma maualuga ai se viiga o le Atua. A, Amen. Ia viia le Atua nei afiafi Pastor. Aleluia. Moni ma faamaoni. A, lea la ua saunoa mai tina ia Afu. O le ekalesia le alii. Ia, o oe ma au. A, Ia. Oe lea e te maimoa mai lenei afiafi. Ia, viia le Atua. Ia, ma maua foi lea e talatalanoa atu lenei po, o tatou o le ekalesia a Keriso. Aleluia. Ia le Alii. Fai faalelei la oe. Ia. Ua o au o le Ekalesia a Keriso. Leaga o le ata o le Ekalesia lea, le i totonu o le tusi lea la ka faitau. Moni ma faamaoni. Ah, te tonu i. Ia viia le Atua. Amen. Ia, Tau amata na talatalanoa mai le, le tino o Keriso. Ia, leaga o le mea lea lea tatou te naunau i ai. Ia. Ia, ia tasi le tino o Keriso. Moni ma faamaoni. Aua ne i tusi atu le lima o le isi kerisiano i le isi kerisiano. Ia. Faapea, e a ma oe, e a ma oe, e a, a. Le, le ua oo i le taimi e pei ona ta fai atu foi ma, ma molimau atu foi i le, i uso ma tuafafine i le Alii. Ia. Ua oo i le taimi tatou te omai faatasi i totonu. Moni ma faamaoni. A, leaga lea ua tatou vaaia mea lea ua tutupu i le taimi lenei ua tatou i ai. Ia. E le o se taimi la tatou toe a, toe feteenai ai, Ia. pe fevaevaea'i ai. Ua oo i le taimi tatou te tutu faatasi ai. Ia. Ina ia tasi le tino o Keriso. Ia, o le manaia o le mea lea ua e saunoa ai lea Tinu'u, o le, o le, o le manaomiaga lea i ai i le tino Keriso. Aleluia. Ina ia tutū faatasi. Glory, aleluia, praise the Leaga o le Lord. taua lea tatou te tauina, e tasi le tatou taua. Amene. A, e tasi le tatou taua. Leaga o le agaga o le lalolagi ma le agaga o le Atua, lea e feteenai i le taimi lenei. Ia. O fea la lea e tu ai le Ekalesia? Amene. A, e tatau ona tutū faatasi le Ekalesia e matuai lifi i luga le, Aleluia. le tatou taua. A, a le fealofani la le Ekalesia, ma le fegalegaleai le Ekalesia, e fai lava la si malosi o le ulufale mai o le agaga o le lalolagi, e kalepe le Ekalesia a Keriso. Pastor, maia tele mea lea ua oo i le ta faasoa. Manatua, pei ona fai mai le mau lea o le Mataio, a, a o le tumau seia oo i le iuga e faaolaina lea. A, ae a le tumau tatou, tai pei o le taua lea e tau faamatala atu foi lea, leaga o lea e matuai collided lava mea ia e lua i le taimi lenei. Ia. A, o lea ua tatou i ai i le taimi ma le auga tupulaga lea e tautala ai le Afioga Paia a le Atua, e toe o ai isi tagata i tua. Amene. A, toe o tagata i tua i aso e ua tatou i ai. A, o le taua la foi lea o lenei afiafi ia ma le faasoaso atu foi i le tatou polokalame. A, ina ia faamalosia pea le tino o Keriso, ina ia faaolaina i tatou. Amene. E le i taitai lava tatou oo i le mea tau o le faaolaina pe a tatou le tumau. A, leaga lea ua tatou vaai i le taimi lenei, a, i le tele o mea ia ua amata ona siosiomia, siosio ai tatou. A, le tele o, lea ua amata ona pei e shrink totonu mea uma. A, o lona uiga, a tatou le tumau la i le mea lea ua aoaoina ai tatou, ma le mea lea tatou te pepese ai i aso uma, Aleluia, praise the Lord, a, Aleluia, praise the Lord, a, a tatou le tumau ai la, a, e leai ma se isi o tatou e faaolaina. A, Aleluia. O i foi i le taimi lenei ua tatou i ai, lea ua i ai le taimi foi lele lea ua feagai tatou ma test and trials i le a, i le tatou malaga. A, lea matuai tofotofoina lava tatou i le taimi lenei ua tatou i ai. Viia le Alii. A, a o le kerisiano e tumau ma taofi lona, lona faatuatuaga ma le mea lea ua aoaoina ai ia i le upu a le Atua, e fiu la Satani e attack mai tatou. A, Amen. Seia oo lava i le iuga, o faaolaina lea o tatou. Manaia tele le mea lea, Pastor. Pei o si au lea toe faasoaso atu foi lele, manaia ia. Viia le O le Atua. mea lea ua te i ua oo i ai foi lea ia faasoa foi, tai pei foi o le mea lea ua amata ona faasoa mai foi ia uso ma tuafafine ma le tino o Keriso nei Amen. afiafi. A, mo tatou uma. Ia, moni Leaga ma e leai se faamama. atoatoa ia taua, Pastor. Ia, moni ma faamama. Ia. Manaia le vaega lea na aumai e le tina ia Afu, a. O oe lea e te maimoa mai, ma maua, tatou uma, o le Ekalesia a Keriso. A, e ui lava la i laipo o a lotu o lo o tatou galulue ai, faamaoni ai ina. Ia. A. Ia. Pe ke maosiosia ai ina, faamaoni, tumau. A. Ia, o le, o le isi mea lea pei lea sa ua aumai e le Agaga Paia i lenei taimi, a, e tasi le tatou taua, tasi le tatou misiona. O le a lea? O le faamalosia o se agaga mo le Malo o le Atua. Faaolaina agaga o lo o tagi mai ala i le faaolataga a le Alii. A o le fesili, o ai e, e faaaoga e le Atua le tagata? A, e faaaoga e le Atua lana fanau. E tele lava la le galuega a le kerisiano ma le Ekalesia Keriso e tatau ona fai. Amene. Leaga lea ua oo i aso amuli o lo o talanoa mai ai le upu a le Atua. O lo o oo, lea ua oo i aso faigata, lea ua oo i aso o lo o perofeta ma valoia mai e le Tusi Paia, lea ua tatou i ai. Ea, e toe solomuli ai le toatele o kerisiano ma toe faamamulo atu ai isi le tatou tau. Ia leaga o lea lava e perofeta mai e le Tusi Paia. Ia, e malilili ai loko o tagata e toatele. Amene. Ia, viia le Alii. Ae manaia le tatou talatalanoa i lenei afiafi. Ia, pei o le faasoa foi o le tina ia Afu a. Amene. Ia, se i faatea atu le isi vaega lea ua ulufale mai. Faatalofa atu i le tina ia Eseta Setefano. Ia, viia le Atua. Talofa tina, faatalofa atu foi ia oulua ma le toeaina i lenei afiafi. Faafetai mafuta mai. Susuga i le toeaina ia Leatinuu Enkosi Fiapule, faafetai toeaina le mafuta mai lenei afiafi. Oh brother, viia le Atua. Manuia foi le Atua. Oi, faatalofa atu i le alii o le itu, susuga ia Vailele ma le tuafafine ia Ofu. Malo le soifua manuia, malo foi le faamalolosi i sauniga o lenei aso. Talofa i le susuga toeaina ia Sao Malae, malo lava ma le faletua. Viia le Atua. Praise the Lord. Ia, faatalofa atu foi ia Faasega Tuu, faafetai le mafuta mai, tina ia Mele Soalii. Viia le Atua. Ia, faafetai le mafuta mai. A, muamua Liani e 3 fuaiupu 11, ia na foi ua aumai e tina ia Afu nei afiafi. Ia, viia le Atua. A lea la ta o e faatea ia fuaiupu e lua muamua o le tatou tusi. Ia, ia. Ia ma tatou tatou talatalanoa i lenei afiafi. Ia, aso malolo ka o lea pe ke ua laku a ua ao atu a. A. Ia le Atua. O lenei, le au soe, ou te toe ai oi atu ia te outou, ona o le alofa mutimuti vale o le Atua, ia outou tuuina atu o outou tino i le Atua, o le taulaga ola, ma le paia, ma le malie, o le mea lea e tatau ai ona outou faia. Aua foi tou te amio faatasi ma lenei lalolagi, ae peitai, ia liliuina i le toe fuataina o outou loto, ina ia outou suesue pe se a le finagalo o le Atua, o mea ua lelei ma le malie ma le atoatoa. Glory. Hallelujah. Praise the Lord. Ia, viia le Atua i lenei afiafi. Mai sau faasoa. Tatou talatalanoa i lenei afiafi. Ia, o le a tuuina atu le avanoa i le toeaina ia Leatinuu e seu i Falemua, ae tatou faalogologo. Ia, ma tatou faasoa foi i lenei afiafi. Ia, e faapena le alu atuga o le tatou polokalame. Lenei afiafi, ia o tatou tusi le, o le mataupu atoa lava o le Roma 12 lea tatou te i lenei afiafi. E fiafia le Atua pe a tatou fegalegaleai. God likes it when we get along. Po o fea e te galue ai, o fea ma te galulue ai, e oo foi i le isi au uso, po o fea la e galulue ai. E tasi le tatou misiona, tasi lo tatou taua, tasi le tatou taunuuga, a, o le Malo e faavavau tapenaina. Ia ma le agaga faaaloalo. Ia, viia le Atua, Pastor. I nai fuaiupu ia e lua, a. Ou te toe fia pai laitiiti atu lava pei o le mea lea na e saunoa i ai foi le kasi le tatou taua. Ia. A, e kasi le tatou taunuuga. Ia le Alii. Ae a tuu foi i se isi itu, e kasi foi le tatou message. Amene. E kasi le tatou feau. Aleluia. A, faafefea ona tatou faamaonia e tasi le tatou message, kasi le tatou feau. Tatou te iloa i upu a Iesu na i le galuega. A, e lua. A, na fai mai, aua ne i outou tuua Ierusalema, a, seia fia ifo le mea na folafolaina, ona maua lea e outou o le mana, ona fai lea loa lea o outou ma molimau ia te au. E amata atu la i fea? Ierusalema, a, ma Iuta uma, seia oo i Samaria, ia, ma seia oo i tuluiga o le lalolagi, lea la ua oo mai ia tatou. Ia le Alii. Leaga o tatou lea tatou te nonofo maumau i tuluiga o le lalolagi, e ese mai le mea na amata mai ai le talalelei. Viia le Alii. A, a tatou manatunatu lelei la i upu na a Iesu, a, ia e faamaonia lelei ia, a. Ia. E leai se isi talalelei tala atu o le talalelei lea. Viia le Alii. A, e leai foi se isi igoa foi lea e E mafai e le au kerisiano ma le au faatuatua ona latou suia foi lea faapea, tuu la le igoa o Iesu, ae ave la le igoa lea. Ia. A, o lona uiga, a i ai loa la se isi igoa e molimau mai se isi, o lona uiga, e le o se tala lelei la le mea lena. Ia le. A, e tai pei la o le mea lea e ta te talatalanoa foi lele, e tasi le tatou faiva. A, tasi le tatou molimau. A, pei e tau amata mai i ina foi lele sau faamatalaga ae le i fai atua sau tala i fuaiupu. A, Ia, a o lau alu la i i e fai atu foi ia se faamalosi foi i le vaega lea o le fuaiupu muamua. A. Praise the Lord. O le fuaiupu muamua, le manino lelei a. O le fautuaga foi lele po o le aioiga a le Aposetolo Paulo i tagata la o le Ekalesia i Roma. Amene. A, leaga o, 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 o i tonu a, lea na ave ai e, e le Aposetolo le, e le tusi lea, na ave i le Ekalesia i totonu o Roma. Ia le A, lea alafa mai foi le, le faaupu faapea e le Aposetolo o le, o le auuso. Ia. A, Ia, e mafai foi ona tatou faaaoga lena upu i totonu o le Ekalesia. A, o lou uso, o lou tuafafine, a, i tagata ia e tou te galulue faatasi i totonu o le Ekalesia a Keriso. A, a o lea la ua aioi mai la le, le aposetolo foi lea i tagata ia. A, fai mai, Fai mai, Ou te aioi atu ia te outou, a, ona o le alofa mutimutivale o le Atua, ia outou tuuina atu o outou tino i le Atua. A, o lona uiga, e atagia mai ai i i le taua tele o le tino o le tagata. A, ia, aemaise lava la tatou kerisiano. A, tatou o le au faatuatua, a, tatou ia ua, ua e alu ma e, pe o sau kauloko foi lele lea ua e alu fai i isi tagata, o au ua faaolaina, a, o au ua faaolaina, o au ua faaolaina ma le a, ma le a, ma le a, ma le a, a. Amen. A o le aioi lea e aioi mai i le aposetolo i, o le faatatau i le tino. Ia le A, o le fesili la i le afiafi lenei, a, o, o, o sao le mea na e te tuua ai lou tino? Pe a faapea o oe o le tagata faaolaina, a, ua e mafai lava ona e fai mai o oe o le tagata faaolaina, ae sese le mea la e te, te tuua i ai lou tino, pe sese le mea la e te avea i ai lou tino. A, Amen. Muamua, ia e malamalama lelei i le mea o le taua o lou tino. Hallelujah. A, o lou tino e tauga, e tolu mea lea ka aumai i. A, leaga o le tino o le tagata, o le mea e ave ai le taulaga i le Atua. A, Hallelujah. Toe, amene. A, o le tino e te avea ai le taulaga i le Atua. So e tatau la ona malamalama tatou le taua o lou tino. A, po o lou tino o ga e, e a foi, e paia lou tino. A, yeah. Ae faitau nei le pastor, pe manaia sue o le mau lea, a, muamua le Korinito ma mataupu e tolu. O le tino, a lea la ua faamatalatala atu a, muamua le, le, le Korinito mataupu e tolu, fuaiupu e 15 ma 16 a, lea fai mai, a tou te le iloa ea, o outou tino o le malumalu lea o le Atua. A, a o lea fai mai i le fasi faitau lea, a, I outou tuuina atu o outou tino o le taulaga e paia, e malie i le Atua. A, o lona uiga, e tatau ona e silafia lelei ma ou iloa, aemaise foi oe lea e te maimoa mai oe o le kerisiano, o oe o le tagata lea e te alu uma ae fai mai o oe o le tagata faaolaina. A, po o paia la lou tino, A, e ave ai le taulaga i le Atua, pe leai. A, e le faamasinoa la e le polokalame oe i le afiafi lenei, ae a o le aoga o le, o le faasoa i le afiafi lenei, o se faamanatu mo oe. A, ae ma te le faamasinoa outou, po o oe lea e te maimoa mai, leaga e le se ma mea na e fai. Amen. A, pau lava le maua tiute Lea e fai i le taimi lenei, o le taulogologo atu lea oe le uso ma le tuafafine i le Alii, e fua la i le mea lea fai mai ai le Afioga Paia a le Atua. A, o a mai lou tino, lea e te avea ai ia le, ia le taulaga i le Atua, o paia lou tino. A, o malie lau taulaga na e ave i le Atua i lou tino. A, leaga e tele tagata e o e ave ia le taulaga i le Atua, ae alu le po atoa o faatauga solo i tuuinanau o le tino. A, le mulilua, a, o le faitaaga, a, ae a savali mai loa pe a o e alu e ave le taulaga ma alu i le malumalu o le Atua, ese le manaia i le vaai i fafo. A, a o totonu, o la matuai palapala se i tulou, a. Ia, o le fesili tele lena mo tatou uma nei afiafi, a. O a mai lou tino, a. O paia lou tino, leaga lea fai mai i ea, o le taulaga e paia ma malie, a. O se lapataiga, o se fautuaga mo oe ma au ma le Ekalesia i Roma, lea na aumai le tusi lea, lea ua leai se Ekalesia i Roma. A. Pau le Ekalesia lea ua i nei, o le Ekalesia na e te galue ai. O le Ekalesia a Keriso na e te galue ai. O le Ekalesia foi a Keriso lea ma te galulue ai. Ia, a o Magele la le igoa o le mea lea ma te i ai. A, ua leai se Roma. Ia pule oe po o fea le igoa o le ai na e tu ai le Ekalesia a Keriso na e te galue ai. A, a le fesili, o e avea le taulaga o paia pe malie le taulaga na e te avea? A, A lea la e faalogo la le mau lea se i faitau atu e Pastor. Leaga o tatou tino o le malumalu o le Atua. E lua mau lea e fia faitau atu i le afiafi nei, tau momoli mai i, ia tau fesoasoani mo le tino o Keriso, ia ma tatou uma i le afiafi nei, e lapataia ai tatou i le taimi nei ua tatou i ai ma le agaga faaaloalo. A Pastor. Tou te le iloa ea o le malumalu outou o le Atua, o lo o nofo foi le Agaga o le Atua i totonu ia te outou. Afai e faaleaga e se tasi le malumalu o le Atua, e faaleagaina lena tagata e le Atua, auā e paia le malumalu o le Atua, o outou lava ia. See? Lea ua e faalogo i ai. A. O lou tino se i tulou ma o ma tino, o le malumalu ai, o le malumalu o le Agaga Paia. A lea foi koe fai mai le mau, e a, e paia. A, ae fai mai e a le mau le i, le i le Roma le muamua le 12 foi muamua le i, o le taulaga e paia, e malie. A, o le fesili i le afiafi lenei, o paia a tatou mea ia e fai i le Atua? O malie a tatou mea ia e fai i le Atua? Ia ma te le faamasinoa oe. Tatou te le fefaamasinoa'i i mea ia. A o le aoga o le, o le, o le, o le mau lea ma le faasoa i le afiafi lenei, tatou te mafaufau i ai. A, ma te mafaufau foi maua ia ia maua. A, e aoga mo tatou tino o Keriso ma le au kerisiano i le ae, ae le tusia atua ma lima ia outou, leai. Lea ua oo i le taimi tatou te omai i totonu, tatou galulue faatasi. A, aumai ia so outou finagalo, avatu foi se maua faasoa. Po o fea le mea e tatou te agai i ai, ina ia tatou malamalama la. Leaga e mafai lava ona tatou i ai i totonu o le lotu, ae le paia, toe le malie a tatou mea la e fai. E le malie i fea? E malie i faalogo a tagata, ae le malie i luma o le Atua. Aisea? Leaga o na e sese le mea na e te avea i ai lou tino i le po ae malama le taeao sau e pese. A, i sese le mea na e te avea i ai lou tino. E le o iloa atu e tele o tagata lea i i le, i le taeao o le malamalama, le mea lea sa fai i lou tino i le pogisa i le po o le Aso Toonai e sau loa i le taeao ese le manaia o lau pese. E manaia la e faalogo a tagata le i i manaia o lou leo, ae matuai toso ai lava le pupugi o le faamalama o le Atua e le fia tilotilo i ai, tulou lenei afiafi i Samoa. A, e le fia faafofoga i ai le Atua. Aisea? E mafua mai la le tino. A, a o tino lea tautala i i ia Roma. A o lea fai mai i i Korinito. A, o lea, tou te le iloa ea o outou tino o le malumalu o le Atua. A, a o le malumalu, e le toe pule ai oe. E le toe pule ai maua e o tatou tino. Aisea? Leaga ua uma ona faatau. O le a le mea na faatau ai tatou? E te iloa pau lava lea o le mea i lalo o le la nei ma le lalolagi na faatau le koko. A o isi mea uma faatau i tupe. Faatau le cash. A. Faatau le siaki, saini le siaki. A. Ua faatau oe se tupe. Ua faatau oe se tusi siaki. A. A o tatou, na faatau i le toto taua o le tatou Alii o Iesu Keriso. E matuai matautia le tau na faatau ai tatou. Amene. Ia. Ia, Pastor, koe tasi lava le mau lea ia faasoso atu lea o au ia uma loa ia tuu atu. O le o le mataupu la e ono, ai iga, se i tatou faalogologo po o le a la le isi mea na fai mai ai iga. Mataupu e ono fuaiupu e 19 ma le 20, Pastor. I le tino lava lea. O le tino lava lea o tau a kulikulia pua. Leaga o le mea lena lea tautala ai le fuaiupu muamua lea. A. Tou te le iloa ea, o lo outou tino, o le malumalu lea o le Agaga Paia. Amene. Ua i totonu ia te outou. Aleluia. O lo o ua ia te outou mai le Atua. Praise the Lord. E lē aiā foi outou ia te outou, auā ua faatauina outou i le tau. Aleluia. O lenei, ia outou vivii atu i le Atua i o outou tino, ma o outou agaga, o mea a le Atua ia. Ia, ua e vaai la i ai? A, o lea fai mai i i le, i le Roma le 12, fai mai, Ia outou tuuina atu o outou tino i le Atua, o le taulaga ola, muamua, ma le paia, ma le malie, o le mea lea e tatau ai ona outou faia. Ia le Alii. O le mea lea e fai e tatou. A, a o lea fai mai ia tusi ia muamua o le Korinito, mataupu e 3 ma le mataupu e 6 lea ua faitau atu e pastor. A, lea ua faamanatu mai ia te oe. A, faapena foi la le faamanatu lea fai mai i, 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 e Paulo i, ia Roma. Ia le A, o la e faamanatu mai. A, o outou tino o le mea e avatu ai le taulaga. A o le a le mea lea e tusitusi mai tua i i Korinito? A, o outou tino o le mea ua uma ona faatau, ua own e le Atua oe, own e le Atua maua. Aleluia. A, tatou te le toe pule ai. Praise the Lord. A, o le a la le mea tatou te faia i le tino lea pei ona, a, fai mai e avatu ai le taulaga ma le viiga i le Atua, o mea a le Atua e le o ni mea a oe, e le o ni mea a maua. A, aisea? Leaga ua uma ona faatau i taua i le tau. Amen. Ua uma ona faatau i taua ia i le toto paia o lo tatou Alii o Iesu Keriso. Fuaiupu muamua lea ma le mea lea. A, lea ua tusi mai le Ekalesia i Roma, lea ua faamanatu mai e taua tele outou tino o Ekalesia. E taua tele lou tino kerisiano ma oe le tagata faatuatua, lea e te maimoa mai i le taeao lenei ma le taimi lenei, i le faasoa lea, ina ia taosoina ai lou soifua ma so maua foi ola i le taimi lea ua tatou i ai. Tatou uma. E le tusia atua o malima ia, ia outou kerisiano ma le au faatuatua i, i, le, i le itula lenei. Leai, o le upu mo tatou. Ah, ua oo i le taimi tatou te fefaamafagafaga ai ai e ala i le upu a le Atua. Ah, aua nei, ae vaai atu ua vaivai le isi ou uso faatu i luga. Soso i ai. Ah, aua ke vaai atu ua pau lou uso, na e aka lea i ai ma e savali ese ai, leai. Ua oo i le taimi e faamalosi e le isi le isi. A, ua oo i le taimi e aapa atu ai le isi faatu, uso, faamalosi. Tu i luga, a, faamalosi e toeitiiti lava tatou oo. A. Amen. Ia ae le o lou vaai atu loa ua pau le isi ou uso, e aka loa ma e savali ese ai. Leai, e le o le ata lena mo tatou i le taimi lenei ua tatou i ai. A o tatou tino e pei ona faamanatu mai la le Aposetolo Paulo i ia Roma, e taua tele. A, aua e te faatamala oe le te maimoa mai i le lenei itula, oe na le kerisiano ma le tagata faatuatua, aemaise lava oe e talavou. A, le tama ma le teine e talavou, lea ua e faalogo i le afiafi lenei pei ona fai mai tusi ia e lua a Paulo iā Korinito, tou te le iloa ea o outou tino o le malumalu o le Agaga Paia. Pau lava lea o le mea e ofi ai le Agaga Paia i totonu, na o lou tino, ma o ma, ma tino, ma o tatou tino. A o le fale nei tou te silasila mai ai lea ma te nofo atu ai tonu i i, e le ofi ai le Agaga Paia i totonu. Pau lava lea o le mea e ofi ai le Agaga Paia, o lou tino, ia ma o maua foi tino. O i foi la, pau lava lea o le nofoaga lea e takele e le Atua e, e afio ai lona Agaga Paia i totonu. A, o fea la mea e te alu i ai? E te alu ma ave le Agaga Paia o le Atua. A, e musumusu atu lava le Agaga Paia lea ia te oe. Atalii, afafine, Aua e te alu i le mea lea. Savali ese ma le mea lea. Aua e te tago i le mea lea. A, aua e te mulimuli i le tagata lea. A, savali ese ma le mea lea. E faamanatu atu pea iā oe. Aisea? Leaga e le te alu ma le Agaga Paia. Mea la na lea fai mai ai le Afioga Paia a le Atua o, o, o outou tino, po o tatou tino, o le malumalu o le Agaga Paia. E ala ona ou fai atu e le ofi le Agaga Paia i totonu o le fale lenei, le te, leaga e le fealuai le fale lenei. E le mafai ona e sau nei o lea e tu le fale lea i i nei Magele ae sau taeao ua tu i Manukau pe tu i i Wellington po o se isi lava mea i totonu o Niu Sila leai. Pau lava lea o le nofoaga e te sau o lea e tu ai le fale lea, na o Magele. A, a o lou tino ma o tatou tino, e mafai ona e i i Aukilagi nei, ia a e usu taeao i le lou Wellington, ona e lele ai lea i Amerika, ona e alu ae ai loa lea i Samoa. A, o le mea la lea, pei o lea o se toe faamanatu foi lele ia tatou, ia e iloa lelei o lou tino o le malumalu o le Atua. O lou tino o le mea ua uma ona faatau e le Atua e ala i le toto o le tatou Alii o Iesu Keriso, e te le toe pule ai la oe ia te oe. A, aisea? Leaga ua uma ona faatau oe e le tau. Lea la e fai mai, E te vivii ai i lou tino ma lou agaga o mea a le Atua, o mea ua own e le Atua, leaga ua uma ona faatau e le Atua e ala i le Toto Paia o le tatou Alii o Iesu Keriso. Ia, o si au toe paapai atu lea, Pastor, i le vaega lea e pei o fuaiupu ia lea ua ta amata mai nei afiafi. Ah, ia ma le agaga faaaloalo. Amen. Malo le faasoa. Faatalofa atu i le susuga i le faafeagaiga ia Seve, Tafalesolo, aemaise foi le tuafafine ia Olepa Kilipati. Ia, soifua lua falealo. Viia le Atua, tino Keriso. Lenei afiafi. Amen. Viia le Atua. Mita Tuivasa, malo le soifua manuia. Ia, aemaise foi ia Aio Lupotea, malo le soifua manuia lenei afiafi. Praise the Lord. Ae ta te le i foi i tua le ta tusi i lenei afiafi. Manaia tele le faafetai atu foi i tatou aiga o lo o aumai nisi o mau aua le Ia ona o le tatou taimi foi lele, ae manaia oe lea e te maimoa mai lenei afiafi tulou. Ia e mafai lava ona e tago e suesue nai mau ia e aumai foi e le tatou aiga i lenei afiafi. Ia mo oe foi, ia aoga foi mo tatou uma lava. Ia ae le lava se taimi o le tatou polokalame e tatou te o ai. Ia a o lea o le a tatou faasoa lava i luga o le tatou tusi i lenei afiafi. Ia, viia le Atua. A ia o le mea lea sa e faasoa ai le atinae i le Peiseai lea ua augani mai le aposetolo, ua aioi mai le aposetolo i le Ekalesia i Roma. Amene. O le, o le, o le mea la lea ua ou toe fia foi ai i tua i le amataga mai o lau saunoaga o faafofoga mai le tatou aiga. Fai mai le aposetolo, o lenei le au usoi. A. Ia, e manatua, e i le Ekalesia e igoa i le mea lea, le auuso kerisiano. Ia, ia. Pei o le isi lea term lea e faaaoga e le au kerisiano ma le faatuatua. Malo uso. Ia. O oe o lou uso i le talalelei. O oe o lou uso ia Keriso. O oe o lou tinā i le Alii. Ia. A, o oe o lou tuafafine i le Alii. Amene. Pei o le mea lena ua ou toe fia foi atu ai lea i tua, ona o le, o le augani ma le aioi a le aposetolo i le Ekalesia. Ia. Manaia o le term lea na faaaoga e le aposetolo, a, Pei le foi lele, ausoi. pei o le upu e mafai foi lele ona tutusa uma ai tagata. Ia, tusa lea ua faalatalata mai e Paulo ia le Ekalesia. E faatutusa mai ia. A, e kasi i latou. Pei o le, o le mea lea lea na highlight i lau au foi faalogologo a e saunoa i lenei afiafi, a, o le term lea le ausoi. Tusa lea ua, ua aioi atu le aposetolo ma augani atu le aposetolo. E kasi tatou. Amene. Tatou o uso. O oe o lou uso kerisiano. O oe o lou tinā, o oe o lou tamā i le talalelei. Tuafafine. O oe o lou tuafafine i le talalelei. A. E ma matua foi le sa ka faaaoga i le isi taimi le term lea. Ia. O oe o lou uso. Ia. Viia le Atua. Praise the Lord. Fai mai laia o le aposetolo, ona o le alofa mutimuti vale o le Atua. Nothing else. but the mercy of God. A, o le a la le mea lea e aioi mai ai ia le aposetolo ma augani mai ai le aposetolo i le Ekalesia? Ia, ia avatu la outou tino e fai ma taulaga ola. Aleluia. E fai ma ia paia, ia malie i le silasila mai a le Atua, le tino. Amene. Leaga o mau ia le na avatu foi i lenei afiafi, e le toe pule la tatou i o tatou tino. Amene. Tai pei foi la na e saunoa, a. O le manaia ia o le osooso o le isi taimi o le viiga. A, Ia. O le vivii, Ia. O le paki. O seki. O le amene koe ki paʻū mai. Koe tangi ia. Tulou a. Ia. Ua ligoligoa totonu o le falesa i le. Ia. O le mea lena ia e tuu atu ai i ou autafa. Ia. Ia. But o le tatou faasoa, o fea lea e tuu ai o tatou tino? A. O paia, o malie, o fai ma taulaga ola mo le Atua. Viia le Atua i lenei afiafi. Amene. Mai laia o le aposetolo, Roma, ona o le alofa mutimuti vale o le Atua. Ia, lea loa lea e fai mai, ia outou tuuina atu o outou tino i le Atua. Aleluia. Faasolo mai loa, o le taulaga ola, ma le paia, ma le malie, o le mea lea e tatau ai ona outou faia. So e leai la se filifiliga a tatou e fai ai i le mea lea. Na e maua i tua i le, i le, i le muamua Korinito mataupu e ono. A, lea fai mai ea, na e faaiu i ai. A, o mea ai, o mea a le Atua. Amen. Kou te le toe pule ai. A. E match lelei ma le, ma le, ma le. Amene. Ia, o le isi ia. Ia, o la e pule e po o fea mea e ave ai lona tino, a, a, aua tatou te le iloa. A, ae le i malamalama tatou te le iloa i le po. A, it's a mystery. Ia. A, a o le uiga foi lele o le faasoa ma toe tatou toe manatunatu ai. A, foi lele, ia, ia tatou faaeteete. Ia. A, Aua ne i o tatou omai foi lele ave ia le taulaga ma le viiga i le Atua foi lele i vaai atu tagata o la e a Ia. matua fai a lau a Ia e le iloa e se isi po o fea lea na i ai anapo last night. A E pe na faapea muamua i le pogisa. E tele ma anoanoai mea o le tuuinanau o le tino. Amen. Na o le lua ea mea ia na ou faalogo e taua. Ia. E i ai lau lisi. Ia. E you name it. Matuai tele tuuinanau o le tino ea e faaleagaina ai tatou o le malumalu o le Atua. Fai mai loa lea o le fuaiupu e 2, Aua foi tou te amio faatasi ma lenei lalolagi, ae peitai, ia liliuina i le toe fuataina o o outou loto, ina ia outou suesue pe se a le finagalo o le Atua, o mea ua lelei, ma le malie, ma le atoatoa. Wow. O lau susuga lava lea e seu i falemua i le ta faasoa i lenei afiafi. Ia, vaai la i ai. Lea la ua oso mai le, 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 le fuaiupu lona lua. Ah, lea fai mai aua foi tou te amio faatasi ma ai. Ia. Ma le lalolagi. O lona uiga, e le taitai lava match Ia. mea ia e fai e tagata lea e ola i le lalolagi ma tagata ia lea ua o ma tagata ia o le Ekalesia i Roma. A. Amene. Po o po o oe lea e te maimoa mai, lea ua i totonu o le Ekalesia Keriso, ia maua foi. A. Lea la ua toe lapatai mai, e pei o le uiga lena, o leaga o le tusi lea na ave ia Roma, a. Ae tatou aumaia la mo tatou i le afiafi lenei, a. Ia le Alii. I le, i le Ekalesia Keriso i le, i le augatupulaga lea ua tatou i ai, lea la pei ua warn mai, fai mai, aua, aua ne i o tatou amio pei o le amio ai a tagata la i le lalolagi, po o tagata e le o i totonu o le Ekalesia. Mea tau o le Ekalesia a Keriso. A, aua o le malie foi o le vaega lea, leaga o lea e tumu foi le lotu, a, i tagata la e, a, e omai o, omai i, uma toe o i o, toe o toe mai i. A, pei o le, o le, o le faigata na ona pe a tatou vaavaai i le mea lea e tupu i i. Ia, ae o le aoga foi lele, mo oe lava ia, ia e malamalama la i le muamua Korinito mataupu e 3 ma le muamua Korinito mataupu e 6, a, fuaiupu e 19 ma le 20, a o le, o le mataupu e 3 fuaiupu e 15 ma le 16. Ae tago e faitau lelei foi ia, ia mau ia e lua, a, e tusa lelei, a, o lona uiga o mau na tau tilotilo i ai, e iloa ai e oe, iloa ai e au ma tatou uma, tatou lea i totonu o le tino o Keriso, i le mea e tatau ona tatou faia, ma le taua o tatou tino, a, taua o tatou tino, a. Aua la ne i tatou pei o mea a le aualii lea i i, lea omai i i, omai i i, a o le taimi ia o toe o i o. Amen. A o i o toe omai i i. A, o lona uiga, o ituaiga tagata faapea ma le mea lea e fai faapea, sau i, alu i le lalolagi, sau i le lalolagi, sau i, toe alu atu i i, toe alu i le lalolagi. O lona uiga, o mea lea e fai e tagata faapena, se i tulou lenei afiafi, e le paia a latou mea. A, e le paia a latou, latou taulaga ma latou viiga la e fai. Aisea? Leaga e le o faamamaina o latou tino. Amen. A, e le o ola paia. A la le e manino lelei le upu na i. A, e paia le malumalu o le Atua. A, leaga o le mea e afio ai le Agaga Paia o le Atua, e tau foi le Agaga Paia o tatou tino. A, Ia tatou tilotilo lelei i ai i le vaega lea, lea la ua warn mai tatou. A, aua ne i pei tatou o tagata la i o. A, Amen. Leaga e ese le mea la e tu ai tino o tagata la i le lalolagi. A, e ese le mea la e ave i ai o latou tino ma, a, la e ave ia Satani, la e ave i tuigagau, tai pei o tuigagau ia o le tino lea e ke maua le kalatia e lima. A, la e faamalaulau mai pe 17 ea ia tuigagau o le tino na e Praise the Lord. Ia, ia ae la e fai mai, o i latou e faia mea faapena, e le fai le Malo o le Atua mo latou tofi. O lona uiga, afai e le sao le mea e tuu ai lou tino mo tatou tino, a, e le faia la le Malo o le Atua mo tatou tofi. A, aisea? Leaga lea tatou te ola la i tuigagau ma mea o le lalolagi, pei ona lapataia mai e Paulo i lana tusi lea ua aumai ia Roma. A, se o koe tilotilo titi ai i lalo o le faaiuga o le fuaiupu e 2 lea, a, fai mai, o le, o le isi vaega manaia lea i, a, fa, fai mai, aua foi tou te amio faatasi ma lenei lalolagi, a, it's a warning, a, mo tatou uma, a, i o tatou tino lea. Ae peitai, ia liliuina i le toe fuataiina o outou loto. Mea la lea pito sili ona taua lea i i. A, a le, a le liliuina, a le toe fuataiga o tatou loto, e le mafai lava ona maua le mea lea e finagalo i ai le Atua. O le a le uiga o le mea lea, le mea lea tau o le Salamo? Ia le Alii. A, o le uiga lea le mea tau o le Salamo. Afai e le fai mai aua ne i outou pei o tagata la i le lalolagi, o lona uiga o tagata la i le lalolagi ma latou faia mea ia, o tagata e le i salamo. A lea ua oso mai le, le, le fasi faitau lea i lalo o le fuaiupu lea e lua, le mea lea tau o le salamo. O le salamo, o le toe fuataiina lea. O le a? O tatou loto. E le o fai mai e, e remove lou loto. Leai, o le renewing of our mind. Pe a faitau le faa-Peretania. O le mea lea e tau o le Salamo, repent, means the renewing of our mind. E le o fai mai faapea o le repent is to remove your mind or is to remove your brain. Leai, o le fai mai o le a? O le toe fuataiina o outou loto. Toe faafou o tatou loto. A, mea lea tau o le Salamo, lea e oso mai i le fuaiupu lea e lua. Ona mafai loa lea ona tatou iloa ma malamalama le taua o tatou tino, e tatau ona paia o tatou tino, o tatou avatu lea o le viiga i le Atua. Ua paia tatou mea e fai i luma o le Atua, leaga lea ua uma ona ua faafou o tatou mafaufau. Ua tatou fulitua mai le leaga ae faasaga ae i le Atua. A Pastor pei o le vaega na lea i le vaega lea ia te au lava ia ma lau foi. Ae peitai ia liliuina i le toe fuataiina o outou loto. The renewing of your mind. not to remove please. A, a remove loa. Ia. O i ka ua sao ai loa le toeaina foi lea le gafa. E u fai fai le taotoga o le toeaina. Tulou foi le faafofoga mai a le tatou aiga i lenei afiafi. O le mea foi e fai ma vavae foi happy happy holiday. Ia. Pe afai o lea o le a faamanatuina le Labour Day i ina i le itulagi o lo o e aumau ai a. Ua fai nei le taotoga a le toeaina. A. Ai la ua uma nei le taotoga a si toeaina. A ua musumusu atu le isi fomai i le isi fomai. Tulou, a. Ia, ia. Sole, vaai le toeaina ua galo ona, ua galo ona, ko pei o le, o le, o le ulu o le toeaina sa taoto, a. Olo le isi fomai i le isi fomai, sole ua galo ona faapipii le, le faiai o le toeaina se i tulou. O lea la e musumusu atu le teine fomai i le toeaina, tama, se i toe taoto mai lava, se i toe Ae mea lo mea le toeaina leai aua. A, ma e fai le alu e le isi faiai. Ia, o le, o le mea ua lea ua e saunoa i le vaega lea. A. E le o se renewing la o le, a, le mea la. E le o fai mai la le tusi, au, e aua le remove ina lou, lou loto po o tatou mafaufau, a ia toe faafou. Ia, aua o le upu mai renewing, a. Tai pei o le, o le kolokolo a si toeaina o Nikotemo, a. Ia, a foi la. Fai mai lea ia Iesu, Nikotemo, a e le toe fanau, E le mafai ona, ona e vaai i le Malo o le Atua. A e le toe fanau i le vai ma le agaga, e le mafai ona e ulufale i le Malo o le Atua. Enter, ah. Glory, Ia, hallelujah. o le tamai tala na si toeaina, e toe musumusu atu le fomai mai tala toeaina. Leai, manaia foi le alu e le isi. Leaga lea ua e saunoa i lenei afiafi. Mai le tala Tusi Paia, ia toe fuataina i le liliuina o o outou loto. Ah. Amene. Ia, vaai pe ke le o alu e le isi. Vai po e alu ae tuu lou mafaufau i se isi mea. Ah. Ae tāua, tāua tele le... Ke ua oo mai le Labour Day a Ke ua oo koe i taeao, ese le mea e tuu ai lou tino taeao, a lea ua manaia lenei mea ua tatou faasoa i lenei afiafi. Viia le Atua. Ah. Faatalofa atu i le susuga ia Mauola Mafulu. Oh, si ou usoga. Faatalofa atu foi i le susuga i le faifeau ia Vai Suisala. Ia, faatalofa atu foi i susuga i le faafeagaiga ia Paulo Solovisua. Ia, Ma le viia le faletua Atua. ia Fofoga, faatalofa atu foi i Pastor ma le le faletua. teine lea mai Amerika Samoa. Ia, ia le tofine ia Naia ma le aiga. Ia, viia le Atua. Viia le Alii, faatalofa atu i le, o isi ia le sa tatou, ia ua vave le alu i luga o le tatou misia. Ia, afai lea ua e, ia, ulufale mai a lenei afiafi i le tatou faasoa, o lea tatou te talatalanoa. E ese foi le format o le tatou polokalame i lenei afiafi. Share mai, share mai. Se i tufa mai, a, faasoa mai lou finagalo, ia, avatu foi so maua vaivaiga i lenei afiafi. Leaga o tatou o le Ekalesia o Keriso. Amene. Praise the Lord. E lua la mea lea na fai Iesu i si toeaina o Nikotemo. Nikotemo a e le toe fanau, e te le vaai i le Malo o le Atua. Amene. A e le toe fanau i le vai ma le agaga, e te le ulufale i le Malo o le Atua. See and enter. Ah, e lua. Fai mai la ia faa-Peretania lea na avatu e le toeaina, ah, renew our mind. Toe fuataina o tatou loto. Ah. Ae le o le remove. Ia, e le o le remove. Ke oso ki e kala. Uiga a remove lo. O le uiga e olo po le mea nga o le koinga le. Se koinga fea. Ni pas. Pea se koinga Amerika Samoa. Kau ngai loa le uso ngai ngo koinga. Oi o Amerika Samoa le mafuta mai. Ia, kau ngai loa le. E sao ala, lo pas koinga Kukuila. Kau ngai loa le au whangaima. O le mea foi e fai ma fai sina kali e, ali, happy holiday. Ah. Yeah, yeah. Ia e whaauau saunoaga a lau susuga i le toeaina. O le, o, o le malie o le mea lea ua ta talanoa ai Pastor. Ah. Lea na ka amata mai le tino. Ia, ah. Moni ma faamaoni. A lea ua, ua sausau foi lele i luga, le taua o le tino. ma le tatou amio e tatau ona fai i lo tatou tino, a, ma tau mai le mea e tatou te faia i o tatou tino, leaga o tatou tino ua uma ona faatau e le Atua e ala i Lona Alo o Iesu Keriso. A, a lea la ua oo mai lalo i le fuaiupu lea e lua, a lea te i ua oso mai le mea lea, lea la ua tautala mai le mea lea. Amen. The renewing of your mind. Not to remove. Ia. Aua. Ioe. Manatua la e lua mea. A remove loa your mind, lona uiga ua e taoto loa i milomoa. Ua taoto loa i fagatogo. But the renewing of your mind, it's spiritual. Ia. A, e faaleagaga la lea le toe fuataina o lou mafaufau. A, ae a faapea loa ua e manatu o le a remove lou mafaufau, ia, a le milo mo. O motootua. O motootua. A, pei o le eseesega lena Pastor. Moni ma faamaoni. A, o le ata la o le mea lea, o lea e tautala i le Salamo. Ia le alii. A. O le Salamo, o le toe faafou lea o lou mafaufau, faaleagaga. Ia. A. Po o nisi upu lata mai faafofoga mai a le tatou aiga. Toe faafoi o tatou mafaufau i le mea na Ia. na faia ai e le Atua. Amene. A. Tai pei la o le isi upu lata mai, o le, o le liliu. Ia, o le liliu. Turn. Ia. Turn to God. Ia. Toe liliu i le Atua. Turn Leaga o away tatou ma faaleagaga. from your wicked ways. Amen. And turn to God. Le uiga lena o le mea tau o le Salamo. O, o lau turn foi la e te turn ai le mea lea tau o le Salamo, Pastor. Manatua ae tilotilo le circle faapea. E amata mai lava i 0 degrees sau faapea koe, koe end up i luga. It's all i 360 degrees. Yeah. A, a le turn la na tusa la a e turn foi nga le right angle. Yeah. Tusa ua, ua 90 degrees. Yeah. A, a, a koe sau loa i lalo o le isi 90 degrees, tusa ua, ua 180. Tusa la a fesili i lenei afiafi i le paia foi o le tatou aiga. How many degree ngai ke turn ai? Yeah, that's right. E sao oe. A, e tilotilo le circle, e 360 degrees. Tusa la o lau turn, e ke turn ai, e 180 degrees. Yeah. Tusa la e u lou tua i le agasala, a lea ua e faasaga sao ai i le mea e le finagalo le Atua e ke alu atu i ai. Amen. A ku le soisoi mai le uso ia Sio. Pe a le malamalama le uso i le degree le ia le taimi nei. Le iloa po o le 30 degree. Ae manaomia le fia? 180 ia. Only 180. Ia, 180. Only 180. Aua o le isi mea le pei o manaia foi aemaise o finagalo o tatou aiga, aua o le isi la mea malie lea e i ai nei, ua alu atu lava le isi pasi ma le 180. Koe end up i luga. Koe end up i luga o le 360. E le o repent la Ia, koe sau foi koe, a, se uma lea o lago, ka milo milo. A o le mea, na ona turn a, fulitua i le agasala, faasaga i le Atua, Ia, mau ai loa i ina, a. Atonu lava. A vaai atu i tatou aiga i lenei afiafi, a, pei e foliga mai, o le, o le isi... Ioe, o le a taavilivili lava le olaga o le isi. O isi o tatou lea e taavilivili. Ioe, ua alu faafa le isi. O le fesili la i lau susuga, aua e lelei lava le fai o faataitaiga ia taua, a. Ia. Faafia la e taavili e alu atu loa e mau i le 180. E mai lava o sina faataitaiga foi lele, e le o se... O lau fesili, a. Ia, a, o le tali o lau fesili, ou te le o manatua. A. Ua fai si tele o taavili. Nei, ou te le o manatua, a o le olaga ia sa ola ai, sa ola taavilivili ia faapena. Same as you. Ia, moni ma faamaoni. E sao. Ia, manatua e eseese ta, e eseese tausaga o ta ola. A o lea matau atu o lea ua ono, a, ua 60 ma ona tupu ia le soifua foi o lo. Masalo la po o le 61 i le taavilivili. Leai. E le o tautala foi lele po o le a le matua e te matua ai. Moni faamaoni. Leaga e mafai ona alu atu le tagata lea e laitiiti tausaga, alu atu overtake le taavili. Tusa pe ke laitiiti. Ia, moni E faamaoni. mafai lava ona sau lou lifestyle na, Ia. sau lava overtake au. Ia, moni faamaoni. Mafua mai se a? Leaga ua saoasaoa. Ko sa faapea o lea ua, ua faataitaiga i nisi o tatou aiga, lea ua ova i le 60 po o le 50. Afai la o le saoasaoa o le talavou lea i taimi la faapea. Ia. Ia e moni la lau saunoaga, matua overtake lava e talavou i le taimi nei. Ia, i tagata matutua. Tagata matutua, a. Why? Leaga ua saosaoa le lalolagi. A. O le lalolagi lea ua sa, ua taavilivili atu le lalolagi lea. The end. Ia. Mea nga o, a. A ua e oo loa i le 180, Seiloga lava. Seiloga le kafilima. Seiloga le kafilima, mau ai loa i ina. Ah. Ioe. Viia le Atua. Ke loga ngai masa ngai malamalama isi o. Malo, Ua e malo. wale, ia. E malamalama isi o i mea kau kafilima ua tautai o le ala. Ah. Ia, a wela le. Ia mo le spin ia e a. O le ituaiga taavili la lea lea e tele ia mea ia e faatusa mai le tatou aiga. Sa iloa lea o le toeaina lea ua faamatala atu. Ua alu loa i le isi faiga. Aleluia. Viia le Atua. Glory, hallelujah, praise the Lord. Ia, viia le Atua. Ah. Pera le isi mea lea na oo i ai. Ah. Ina ia outou suesue pe se a le finagalo o le Atua, o mea ua lelei, ma le malie, ma le atoatoa. Ia vaai la i ai, e tolu mea na e tau mai na. Ah, mea na lea e fai mai ia, i o tatou a, i o tatou suesiga mea na e tolu. Amene. Ah, Amen. E tāua tele la mea e tolu na e tau mai na. Ah, tole. Se i toe faalau mai mea e tolu, Pastor. Ua, ua alu tele lou mafaufau i le fai o le toeaina lea ua alu ai. O mea ua lelei, Ia, ah, ia. le i toe amata mai luga le, le fuaiupu. Ina ia Ina ia outou suesue pe se a le finagalo o le Atua, o mea ua lelei ma le malie ma le atoatoa. Ai e What tolu mea. is good, acceptable, and perfect Hallelujah. in the sight of God. Ah. Mea la ia le, le finagalo i le Atua. Amen. Praise the Lord. Ah. O lona uiga la, afai o le ola la le tagata e le Salamo, Ia. na te le i maua mea ia e tolu. Amen. Le finagalo i le Atua. Praise Ah. God. Amen. Ia, viia le Atua. Ia, la ka ifo lalo a. Ia. Ia. Na o le fuaiupu lava e tolu, a. Ia, auā o le alofa tunoa ua tuuina mai ia te au, ou te fai atu ai ia te outou uma, a ua le faasili le manatu o se tasi i le mea ua tatau ona manatu ai, a ia māmā le manatu, ia tusa ma le tofiga o le faatuatua, ua taitasi ma tofu ai mai le Atua. Ia, o lena. O lea la ua, o le ua uma ona talanoa mai le tino, talanoa mai le mafaufau. Lea la ua talanoa mai loa i lea. Le alofa tunoa. Wow. Se le faamaoni o le Atua i lenei afiafi. Amene. Manaia tele. Auā o le alofa tunoa ua tuuina mai ai ia te au, ou te fai atu ai ia te outou. See, for it is by the grace of God. Lea na galueaina le loto o le aposetolo. Se i a, se i tau atu, se i logo atu i le Ekalesia i Roma. Mea la ia. Amene. O mea ua lelei, le a ma le isi mea na i ai? Pea. O mea ua malie ma le atoatoa. Ia, e tolu. Le fe, le fuaiupu e lua ngā, Pastor. A le fuaiupu la e tolu, auā o le alofa tunoa ua tuuina mai ai ia te au. O Paulo lea tautala i i. A, o le alofa tunoa lea, ne na aumai e le Atua faapitoa iā Paulo. Amene. A, e le i avea e le Atua i se isi. Ia. A, na aumai sao lava ia, ia, iā Paulo. Leaga o Paulo, o lea e sauni Paulo e ave le talalelei i nuu ese. Amen. Ia. A, a o le isi aka o le alofa tunoa, o Iesu Keriso. Amene. O le alofa tunoa o le Atua, na fai lona tino. A. Amene. O ai le tino o le alofa tunoa o le Atua? O lona Alo o Iesu Keriso. Praise the Lord. Auā a na leai se tino o le alofa tunoa o le Atua, Amen. O lona uiga, e gata ina le talitonu tagata, ae atagia mai ai i ina, e a foi lea, o le Atua e le o se Atua alofa. A, po o le Atua, ia o se Atua foi lea, tulou, o le Atua lenei afiafi, o se Atua foi lele e pepelo pei o le tagata. A o lea fai mai le Afioga Paia a le Atua, foi lea, e le o se tagata le Atua e kalapelo ai. Ia le Alii. A, a lea ua oso mai i i le fuaiupu lea, fai mai ia, a o le alofa tunoa na tuuina mai ia te au mo outou loma. Ia. A. Amene. Ia aemaise outou tagata o nuu ese, lea la ua i ai ma tatou totonu. Ia. A, i le, i le vaega lea. Ia, po o le a sau fesoasoani Pastor i le vaega lena. E pe i ai sou finagalo i le vaega. Fuaiupu lea 3. Lea ua ta i ai, a. Ia, o le, o le manaia o le manino o le faa-Peretania, fai mai, For I say through the grace given to me, to everyone who is among you. A, manatua la lea fai mai le tatou Faamalosi i lenei afiafi. E fiafia le Atua pe a tatou fegalegaleai. Amene. God likes it when we get along. Mai, ma tagata ia e kou te. Ia. I ai le tino. Ia. Kai pei la o Paulo. Le i ai Paulo i le ekalesia i Roma. Lea la ua Ua aumai ai e le Atua lona alofa tunoa e fai atu ai i tagata o Roma. Lea la ua tatou i ai i fuaiupu e 3. A. Especially the believers. Ia vaai la i le mea muamua lea e aumai. Aua le faasili le manatu o se tasi i le mea ua tatau ona manatu ai, a ia mamā le manatu. See, a tatou i totonu o le Malo o le Atua, e, e le palapala fua le manatu o le isi i le manatu o le isi. Amene. E le palapala fua le le isi itutino i galuega a le isi itutino. Amene. A, e le faasili fua le manatu o le isi itutino i le isi itutino. Amene. Fai le manaia. A, aua ne i a, faasili le manatu o le isi i le isi. A ia, a ia mamā le manatu. E lua mea nei i ina. O le kukusa Ia. ma le mamā. Ia. A, a aumai la o se, se tala faataitai foi lea Pastor, pe a aumai tonu o le Ekalesia. Ia le alii. Pe la, ia la ta faataitaia la e le ta Ekalesia. A, Ia. a aumai se manatu o se tagata, aua e tasi lea mea lea e malepe ai Ekalesia. Ia. A, tulou nei afiafi, e mana'o lava le isi toeaina foi lea, se i tulou nei afiafi ma le faafogafoga a le tino o Keriso. A, a fai ni fono a le Ekalesia, e i ai le isi toeaina tagata foi lele e sau ma lona manatu, o, o, o lona mafaufau, ia fai lava le mea lea e mana'o ai. Ia le alii. A, o la e sau ma lona manatu, ma lona mafaufau, A, a fai ni, fo, i ni fono o le Ekalesia, a aumai lona manatu, e mana'o lava ia fai lava le mea lea e manatuina ia. A, a ua le, a ua le vaai i isi uso a auauna, isi, isi tagata lea i totonu o le Ekalesia, a, ina ia, ina ia tutusa manatu. A, Amen. O le mea e soalaupule, Ia. a, pei o le mea lea e fai foi i totonu o Ekalesia, a, aumai le finagalo o lea, aumai le finagalo o lea, talanoa faapea i, Amen. a, e, e, e felafolafoai foi lele po o fea le mea e tasi i ai Ia. le, a, le Ekalesia ma le, ma le faautaga oo foi a le Ekalesia, ia ona maua ai lea o le tasi, Ia. o le mea lelei la le mea lena. A, e ala la ona tupu le mea lena, ona ua, ona ua mamā loto o tagata. Ia le. A, ua mamā, ua, ua tasi le loto. A, tasi le loto, tasi le tino, tasi le mafaufau. Amen. A, e mamā la mea uma ma lelei mea uma i totonu o le, o le Ekalesia ma le tino o Keriso. Pe a oo ai la le ituaiga mea na, pei o le mea na e faamatala mai e le aposetolo i ina. Ia le Alii. Ae a faapea e i ai se tagata foi lele e sau lava ia o ona manatu e faamaualuga se i tulou lenei afiafi, e fiu e tau fai se, a, e uma lava ni fono ma ni mea a se Ekalesia, e le maua se tasi. E mafua mai i se a? Ona e le mamā le manatu la, o la e faamaualuga le manatu na, e fai le mea lea e loto i ai. A, a ua le popole i isi i isi tagata po o isi tama po o isi matafale. A, pei o si au lea fesoasoani atu ai lele Pastor, i le, i le mea lea e tautala ai le Aposetolo Paulo i le Ekalesia lea i, i Korinito. A, ia mamā le manatu. A, a mamā le manatu, e kasi le manatu, kasi le loto o tagata, manuia lea o mea uma, manuia le galuega a le Atua. A, manuia Korinito, manuia foi Samoa. A. Manuia Roma. Ia. Manuia Amerika Samoa. Ia. Manuia Malo tele o Amerika. Amene. Ah, manuia Aotearoa nei. Ioe. Praise the Lord. Pei o au, si au ngā foi lele fesoasoani atu ma lau tilotilo i le vaega lea. Tele tele le taua. Ia le alii. Tasi le manatu, ia mamā le manatu. Ia mamā. A ia la le faaiuga. Ah, mai la le faaiuga o le fuaiupu lea e tolu ai ta te le i mei. Ia tusa ma le tofiga o le faatuatua. Ua taitasi ma tofu ai mai le Atua. See, e kasi lava le measure lea e measure ai e le Atua le a? Le Ekalesia o le tino o Keriso, pei o le a? O le aioiga ma le augani a le Aposetolo i le Ekalesia i Roma. Amene. O ai tagata na na amata mai i luga? Le au uso. O ou uso e. Samoa. Ia mamā le manatu. Ah. Amene. Amene. Viia le Alii. Pei o le, o le, o le, o le mea lea o lea ua ou toe fia, ona o le faaumaga o le fuaiupu lea e tolu, manaia ia, a. A le tasi la le manatu, le mamā le manatu. Lona uiga e le o kukū faatasi le tino o Keriso i le faiva o le faatuatua. Amene. Lea ua, lea ua uma ona measure ai tatou e le Atua. Viia le Alii. Praise the Lord. A o le mea taua lava lea i i, ia aua ne i faasili le manatu o le tasi i le tasi. Ia. A ia mamā le manatu. Tai pei la o le, o le aka faataitai lena e aumaia. A oo i le taimi o fono Ekalesia, faaali lou manatu. Amene. Ae le o le uma o le fono, ae alu fai solo lou manatu i tua atu o le fono. Ia, aua le oti i tua. Aumai i totonu. O i ina e iloa ai le tagata e mamā. Mamā le manatu. Aumai i luma. O mea aumai i luma e soalaupule ai, mea faapena. A, ia ona mafai lea ona faataatia lelei ma soalaupule mea uma, e manuia ai la le Ekalesia i Roma, pei ona tusi mai ai le Aposetolo i, e manuia foi la le Ekalesia a Samoa ma le tino o Keriso. Amen. Faaaloalo. Amen. Ia, ta mea i le 4 ma le 5 a. Ia. Faamalo atu foi i tatou aiga le onosai i lenei afiafi, malo le malo foi le tufa, malo foi le faasoa mai mau, ia e faapena foi ona lagolagoina ai tatou talatalanoaga i lenei afiafi. Mai lea o le fuaiupu e 4 ma le 5. Ia. Auā faapei o itutino e tele i le tino e tasi, ae le tasi se faiva i itutino uma. Amene. E faapea ai tatou nei le toatele, ua tino e tasi ia Keriso, Ma ua fefaafeagaiaʻi itutino. Manaia. Se i taofoofo i fuaiupu ia e lua. A. Se i toe faamanino. A. Mai auā faapei o itutino e tele i le tino e tasi, ae le tasi se faiva itutino uma. E faapea i tatou nei le toatele, Ua tino e tasi iā Keriso, ma ua fefaafeagaiaʻi itutino. Ia. Amen. O le mea lea e tautala i ai le fuaiupu lea, o lea e tautala foi lea e le tasi se itutino i le tino. Ia. A, e tasi lava le tino. Amen. A o ona itutino la, E le tasi, e tele ona itutino. A. Amen. Pei o le uiga na o le, o le, o le, o le mea lea e tusi mai foi le, le, le aposetolo i le tusi lea ia Roma. A. Yeah. Fai mai, auā faapei o itutino e tele i le tino e tasi. E lona uiga, e le tasi se itutino i le tino. A, se i tulou lenei afiafi. Ia o se tala faataitai ia lea ua iloa uma e tatou. A, o le vae, ia o le, O le itutino o le tino atoa. A, o le tino atoa, tulou lenei afiafi, e amata mai lava i le ulu, e tau i lalo i alofivae. Ia. A, Amen. o le lima la, se i tulou, o le a? O le itutino o le tino. Amen. A, o le vae, o le itutino o le tino, o le taliga, o le itutino o le tino. Ia. O le mata, o le isu, o le gutu, se i tulou. A, ia o itutino uma o le tino. Ae o le tino, e tasi lava le tino. A, ne pipii uma i itutino. Pipii ai le vae, tulou, o le lima, o le isu, o le gutu, o le mata, o le, a. Amen. Ia, even a le ulu atoa. A. A o lea e fai mai, e pei o itutino, a, o lona uiga e tele itutino o le tino. Ia. A. Amene. E le tasi se mea tau o se itutino, a. ae, ae tasi lava le tino, aua o le tino e pipii uma i ai itutino. Amen. A, Omai la le fuaiupu e 5, e faapea i tatou nei le toatele. A, lea la ua pei ua refer la le mea lea, itutino ma le tino ia tatou tagata. Amene. E maua mai. Tusa lea pei la ua refer e le tusitala. Ia. Le tino ma itutino lea e tautala i le fuaiupu e 4, i lalo la i le fuaiupu le 5. Fai mai, fai mai le fuaiupu e 5, e faapea i tatou nei le toatele. A, Amen. ua tino e tasi ia Keriso ma ua fefaafeagaiai i itutino. Ua e vaai, Lea la ua tago loa le tusitala aumai loa ia tatou. Ia. A. Amen. Tusa o tatou, o le itutino o le tino. A. Hallelujah. A o le tino, o le tino o Keriso. Viia le Atua. A. Amen. O lona uiga o tatou uma. A. Lea e pipii ia Keriso Iesu. A. Lea la e maua ai loa la le mea e tau o le a? O le tasi le tino. A. Ia. Tasi le itutino. A. But e eseese ia vaega foaga le function ai ia le itutino. E ese le aoga o le lima, ese le aoga o le vae, ese le aoga o le taliga, o le isu, o le maka, o le gutu. Viia le Atua. A, e eseese auala foi e, e aoga ai. O, o mata e vaai ai. O le isu e sogisogi ai. O le gutu e tautala ai, lei le leo. O taliga e faalogo ai. A, Ia o lima, ia o lea e tagotago ai o vae e savali ai. A, ae tasi a. A, e tasi a le tino atoa. Tatou, tatou le fai mai pei o tatou. A, a o le tino o Keriso, o lona uiga o tatou, o lea e pipii uma a tatou ia Keriso. Ia le Alii. A, o ie, o Keriso la o le tino. A o tatou, o itutino. A, a lea la fai mai i lalo i le faaiuga, fai mai ua, i le fuaiupu lava lea e 5, ma ua fefaafeagaia'i itutino. O le a le uiga o le mea lea fai mai ua, ua faafeagaia'i itutino? O le faa-Samoa, tusa a ta tilotilo i le upu lea faa-Samoa, tusa o lea ua tutusa uma lava itutino. Amen. A, o le a le faa-Peretania, o le a le faa-Peretania o le upu lea? Fefaafeagaia'iga i gā pasi. One body. Ia. In one Christ. Ia, ia. In Christ. Ia, se fika kau mai hui lalo po le ale. For as we have many members in one body, but all the members do not have the same function. So we, being many, are one body in Christ, and individually members of one another. Amen. Pēlā le mea lea ua faatoa e eseese le, e ese le function a le maka. Ese le function a le kaliga. A, e le tusa. E le tusa. Tasi le tino. A la e mau uma i le tino Keriso. Amen. A. Amene. Ua ila le māgaia kele. A o le, o le upu lea e oso mai i faa-Samoa i o le faa... Feafeagai. Feagai. O lona uiga, e, e tutusa uma. Amene. A, e eseese le, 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 le function. A, a o le, a faapea o se faatatai, a faapea o le, o le, o le maka, o le function e, e le maka e vaai ai. A o le isu e sogisogi ai, e tutusa lelei lava la mea la e fai le tino. Ia. E le faapea e sili atu le vaai, a, nai lo le sogisogi. Ia. Nga, e, e sili atu le sogisogi, nai lo le, le faalogo. A, e tutusa lelei a, e faafeagai ai lelei a, e tutusa. Amen. A, Amen. O le equal function yeah. in the body of Christ. Yeah. A, yeah. Pei o se au lea tilotilo i ai i le faa-Samoa lea, ma le mea lena e te faape, faitau faa-Peretania mai. Tusa o le, o lea ua, ua refer mai e le aposetolo ia i tatou. Amene. Mai le fuaiupu e 4 i lalo le fuaiupu e 5. Yeah. O lea ua, we are all members of the body of Christ. Hallelujah. Lea ua refer mai ai. Ae ese le faiva o itutino uma lava ia Ia. o le tino o Keriso. Amene. A, e le tutusa o latou faiva. Lea la ua sau loa fuaiupu e 5, lea la ua, pei ona e saunoa, lea ua refer mai e le aposetolo, le Ekalesia i Roma, o outou uma o itutino o le tino o Keriso. Aleluia. Ia, pei o le faa-Peretania lea e i ai mo tatou i lenei afiafi. We are all members of the body of Christ. Yeah. Or in other words, we are all citizens of the kingdom of God. Amen. Ah. E ui ala eseese faiva o itutino. E tasi le tino. Yeah. We are all one. E le sili foi la le isi faiva i le isi faiva. E mafai foi la ona tatou tuua ai le upu na, o a fai mai o members. E mafai foi la ona tatou tuua ai le upu foi na le we are all servants Yeah. of Jesus Christ. Ah. Amen. E tusa lelei lava le servants ma le member. Ah. I totonu na le tino o Keriso. Hallelujah. Ah. Amen. Manaia tele. A aumai foi la o se tafatatai lea pastor, aua lea ua tai i ai i le mea lea a. Tai pei foi la o le mea lea na ta amata mai ai foi lele o le Ekalesia ae eseese igoa. A tatou tilotilo foi nei la i le, i le, i le tele o Ekalesia lea i ai, e ese lava le message foi lele a, a le isi Ekalesia ma le isi Ekalesia ma le isi Ekalesia. O le isi Ekalesia la latou te talaia le Salamo. O le isi Ekalesia latou te talaia ia le faaolataga. O le isi Ekalesia la latou te talaia le satauro. Ia. A. Ia. Ae vaai foi la i ai. Aua la ne i o tatou faasea i tagata na. E fua la le mau lea. Amene. Lea ua, ua tuu faa, faafeagaia'i e le Atua. Amene. A. Ia. O le lotu la i o, le latou message lea o le Malo. Ia. O le lotu la le i o i Mount Wellington, o le latou message o le, o le satauro. Ia. O le Ekalesia la i Manukau, o le latou message lea e le tauave lava e latou o le Salamo. A. Amene. Aua e, Ua i ai foi isi ekalesia foi le palagi ua ou vaai ai, o le latou mau tauave a le lotu na tilotilo pea i ai, o lea, o le satauro o Keriso. Wow. Praise the Lord. Ae le mafai na atoatoa uma ngā mea, pe a taumafai foi lele le lotu e tasi, le lotu e tasi lea i i, e tauave uma mea ia leaga e tele le ata o le faaolataga. Amene. A, a o le manaia o le mea lea, a faapea o le Salamo la e pigi mai lava e o le Salamo, Ia. go for it. Ia. A, a faapea o le faaolataga lea e omai ai i, o i ai. Amene. A. A foi pei o le mea lena lea ua le tau, le tau avatu i lenei afiafi i faafofoga mai a le tatou aiga. Tai pei la o luga atu o le mea lea na tatou i ai. Aua ne i faasili le manatu o le tasi i le tasi. Aua ne i fai mai le Ekalesia lea, this is the message we should preach. Ia, ia, o le Ekalesia moni nei. Ia, e le gata i lena. Tai pei la o le faataitaiga, tulou le Ekalesia lea ua e faaaoga, a. Ia, ia. Aua ne i faapea ifo le Ekalesia lea, this is the right message. Ia, ia. Number one message. Ia, aua ne i faapea ifo le Ekalesia lea. No. O mea uma ia, these are all part of the message of the kingdom of God. Amen. Ah, O vaega uma ia o lea, o le talaiga o le Malo o le Atua. Amene. Aua la ne i faapea ifo le ka, ah, e, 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 le, e, e le o le taunuuga o sa tau. Ah. Ia. No, go for it. Ia. Leaga pasi mai sa taulo ae alu ai tua. E end up uma mea uma i totonu o le Malo o le Atua. Hallelujah. Ah. Praise the Lord. Pei la o le mea lena lea ua ou toe avatu i lenei afiafi, o lea na tatou amata mai luga, fai mai lava le aposetolo, Roma, aua ne i faasili le manatu o le tasi i le tasi, a ia mamā le manatu. O le a la? Hallelujah. Ae alu atu la e preach sa taulo i o, maulu ia i totonu. Ioe. Ae alu atu la e preach Salamo i o, maulu ia i totonu, tulou. Ah. Ia, viia le Ae Atua. sau i i o le Malo o le Atua lea matou te folafola i lea aso ma lea. Tatou alu faatasi ai. Ah. Amene. Aua ne i a, faasili le manatu o le tasi i le tasi, a ia mamā le manatu. Aua lea la ua, ua refer mai le aposetolo i i, Roma, ua tino e tasi outou. Ah, e eseese itutino, eseese faiva. E pei la, faiva la ia. Ae faalogo i le isi ekalesia la e, o le faaolataga, ma koe oka olioli. Pōpō ai. Ah, afai o le Malo o le Atua, ma koe oka olioli ia. Fai o le Salamo, pei ona tatou faasoa i lenei afiafi. Everything ends up in the kingdom of God. Ah. Amen. O feau uma ia, o vaega o le talalelei o le Malo o le Atua. Ia, ia le Alii. Pe o sa kai tagata koe whaopopo foi lele ona o faiva, eseese faiva. Eseese itutino, ae tasi le tino. Le kau ke pipiʻi uma le tino e tasi. Amene. Ia le Atua. Ia, viia le Atua. Ia, viia le Alii. Ah, tatou, aua o le isi lea vaega taua Lea ou te vaavaai atu ai i le fuaiupu lea e 4 ma le 5, o lea e talanoa atu le aposetolo i le mea e tau o le loto gatasitasi. A, ia ma le, ma le mea la lea ua refer ai e le aposetolo, e tasi. Tasi le tino. A, eseese itutino, ae tasi le tino. Amene. Aua ne i faapea ifo le lima e sili i le vae, aua ne i faapea ifo le vae e sili i le taliga. A, Ia, ia, ia. Tasi le tino, ae eseese itutino. Ia, e eseese... Faiva. Ia, faiva pe eseese function. Ia. I, i, i le, i le, i le tino. Ia. A, ua e le mafai e le maka ona fai le galuega a le taliga. Ia. Amen. A. Hallelujah. Pei o le, lea ua uma ona faataotooto lelei e, e Iesu ia, a, ia vaega ia, a, i le tino o, o Keriso. A, o le aoga lea o le taliga e faalogo ai. O le aoga lea o le maka e vaai ai, o le isu e sogisogi ai, o le gutu, o le vae, e ese galuega a le vae, o le vae e savali ai, o le lima, ia e tago ai. Ia. A. Ae ua aga tutusa uma nei la ia, a, le galuega e fai e le taliga ma le maka. A, i lona uiga e, o le a i ai se mea e misi. A, o i tatou te iloa le poto ma le mataisau o le Atua. A, Wow, praise God. Lea ua aumai e le Atua ia le tino o le tagata. A, lea ua aumai i i lona tino, Yeah. po o le, o le ata atoa o le mea lea, o le Ekalesia a Keriso. Yeah. A, Amen. lea ua aumai ai. A, Amen. Ia ma le agaga faaaloalo, Pastor. Ia, o le a ta o le fuaiupu e 6 agai i le fuaiupu e 8. Ia, viia le Atua nei. Malo le onosai tatou aiga, faatalofa atu foi i nisi o tatou aiga lea ua mafuta mai lenei afiafi. Ia, le susuga i le faafeagaiga ia Sua, susuga foi i le faatonu ia Albert White. Viia le Atua. Ia, aemaise foi ia o isi lea sa ou vaai atu ai i lenei afiafi. Malo lava le onosai foi i lenei afiafi. Malo foi le faasoa, tatou aiga. Viia le Atua i lenei afiafi. Ia, lea la tatou agai i fuaiupu e 6 agai i le 8. Lea la uma. Ah. Ia, lea la uma. O lo o eseese foi a tatou mea e tufaina mai i le alofa tunoa ua foaina mai ia te i tatou, Po o le po o le perofeta ia faatatauina ma le tofi o le faatuatua, po o le tiakono ia faia le faiva o le tiakono, po o le aoao ia aoao atu ia, po o le apoapoai ia apoapoai o ia, o le foai mea ia faia ma le matamau, o le pule ia faia ma le filiga, o le fai meaalofa ia faia ma le loto fiafia. Ia. O le fuaiupu la lea e 6 i le fuaiupu e 8, a Pastor? O lea foi e, o lo o talanoa mai foi lea i, i, i meaalofa, a. Amen. O, o, e i ai nisi talitonuga ma aoaoga foi a le au atamamai o, o, le, o le Tusi Paia. O le mea lea, lea tautala ai le, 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 le mataupu lea e 12, Ia. o lea e tautala i le mea foi lele o, o meaalofa tagata a le Atua. Amen. A, ae tilotilo la i mea ia lea na ta faitau, e fitu lelei. Amen. A, e fitu lelei mea ia i. Tusa la o meaalofa tagata ia a le Atua i totonu o lana Ekalesia. Ia, amen. Po o totonu o le, o le tino o Keriso, e i ai meaalofa tagata ia. Ia. A, o, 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 o tagata la ia, latou e galulue foi lea e build up le, le tino o Keriso. Amen. Po o le Ekalesia. Hallelujah. Lea la e i ai tagata ia e toafitu. Hallelujah. O lea e aoao e nisi o le au atamamai foi ma le au scholar o le Afioga Paia a le Atua. O mea ia e fitu, o mea alofa tagata ia a le Atua mo le Ekalesia a Keriso. Ia le Alii. Mea ia e fitu, o le mea muamua la o le, o le a? O le perofeta. Ia. A, ia o lona uiga, ia le fai mai isi ua le toe i ai ni perofeta i le Ekalesia a Keriso. A, ia ou te le talitonu i ngā au. A, leaga o lea e tau mai i, a, Amen. O le tusi a le Aposetolo Paulo i le Ekalesia i Roma. A, e le gata la o le perofeta, a o lea e matua tau lelei mai lava, ia, ia le, ia le tiute po o le faiva o le perofeta Amen. e, fa, e fai la i totonu o le Ekalesia a Keriso. A, lea la faitau atu pea. A, fai mai, Fai mai, o lo o eseese foi a tatou mea e tufaina mai i le alofa tunoa ua foaina mai ia te i tatou, a, ia te i tatou muamua, o le perofeta. Amen. A, ia faatauina ma le tofi o le faatuatua. Ia, o lena. Lua, o le tiakono. A, ia faia le faiva o le tiakono. A, ia, tolu o le aoao. O le aoao, ia aoao atu ia. Amene. Ia, o le fa, o le apoapoai. A, ia apoapoai o ia. A, o le, ia, o le foai mea. Afai o oe o le tagata foai mea, ia faia ma le matamau. A, aua e te faia foi lele pe pe ke fia manao i se viiga po o se mea faapena, a ua e foai lava se mea, foai ma lou, a, ma lou loto malie, fai mai le loto. A, ia o le pule ia faia ma le filiga. A, e le o le pule foi lele e te saua ai. Solipala ai tagata. Ia, ia. O le isi o le fai meaalofa. A, afai o oe o tagata e ke fai meaalofa mai ia te oe, ia, ia, po o la ia te oe le mea e tau o le alofa faale-Atua, ia e faia la ma le loto fiafia. Wow. A. Amene. Aua e te faia foi lele ona o lou fia fai viiga po o le fai foi lele faapea e ala ona e fai aua o le isi tagata e ala ona tago fai, ona o la e tilotilo mai isi tagata. Ia, po o le isi foi mea, o le mea lea o le, o le taumafai fua e koso le mea la ua, la ua manao e fai se mea e pei o le mea lea na fai e le isi tagata, a ua le fai le mea la e gafatia, a, ma le mea la e mai le loto, ina ia mua ai le taulaga. Amene. Aua o le mea la lea o le fai ona o le faapea sole, vaai mai tagata alia, a, ae le fai ma le loto fiafia. A. Ia. Ia sao le motive e ke fai ai. Ia. Sao le motive e ke foaia ai. Amene. A, lea ua faapea ua e tago lava foai atu, a, Ia, e te le o toe mafaufau foi lele faapea e i ai sou manatu faapea e toe taui mai e le tagata, a. Amene. O lau, o le isi mea e ala ai ona e faia mea faapena, ua e lagonaina, o la e, o la e te afford ina foi lele ona fai. Ae aua ne i e faia ona o le vaai mai a tagata, a. Aleluia. Lea ua tilotilo mai le tagata e tago toso lau ato, sei e tai 20 e tolu. That's pride. Ah, that's fake. Ah, ia na ave loa lea ia o le 60 ae alu atu i le auala te lea ua toe tomumu. Pea sole. Ua tuu oe i luma i le fale chips. Ae faitau atu ua le atoa le tau o le chips. Ah, faapea sole. Ah, ano, ah, ua le se tali faataitai lea ua fai atu. Ah. Ae a sao le motive e fai ai, a, ae tago tua, 20 po e fia, fai ma le loto malie. Fai ma le loto fiafia. Ia, ia, ia. Fai ma le loto fiafia. Ia, o lau susuga pe i sau Ou te iloa lea ua manino le vaega lea. Lea ua, ua faataoto mai i faiva taitasi, ia, ma o latou faatatau. Ia. Fai o perofeta, ia faia ma le faatatau, tusa ma le faatuatua. Amene. E pei foi la o, ia, aua e fitu vaega ia lea e aumai i i, lea ua manino lava le Afioga Paia a le Atua. E function lava la le meaalofa ia, ia i luga o le mea ua uma ona assign ai e le Atua. E function ai. Ia, ia. Ae le Ae le faapea o le oso atu le foai mea la ku fia perfeka. Amen. Ah. Moni ma faamaoni. O le mea nga kasi nga vaega le. Ia, ia kua ku nga nga e maua mai. O le ua manino. Le ua manino ia meaalofa tagata ia pe na e saunoa. Ia. Ma o latou faiva. So e taua tele la le tiakono, taua le aoao. Ia. Ah. Taua le fai meaalofa. Taua le foai. Amen. Vaega uma lava ia le aumai ina ia atiae ai le tino o Keriso. Well. Ah. Aua ne i galo le tatou autu i lenei afiafi. E fiafia le Atua pe a tatou fegalegaleai. Ma le agaga faaaloalo, ae te iloa lea la tatou fai mea faasolo i lenei afiafi. Lea ua tatou i ai le fuaiupu e 9, ah. Fuaiupu e 9 lea ua tatou i ai. Ia, fagata 13. Ia. Aua ne i faatagalofa ia inoino i le leaga, Ia pipii i le lelei, ia fefaapelepeleaʻi i le fealofani o uso, ia tausolomua ona ava o le tasi i le tasi. Aua le faavaivai i le filiga, ia malosi le loto, ia auauna i le Alii. Ia olioli le faamoemoe, ia onosai le puapuaga, ia finafinau i le tatalo, ia tufatufa atu ni a outou mea i le mativa o le Au Paia, ia tausisi i le alofa i tagata ese. Wow. O lau susuga a le tu le foemua i lenei po. Aleluia. Ae tilotilo i le mea lea e amata mai le fuaiupu lea e 9. Pe it's a warning. Yeah. Ah. Amen. It's a warning for the church in Roman. Ah. Ia lea ua leai se Roma. Yeah. Ah. Ia a o le taua ma le aoga o le tusi lea a le aposetolo i le Ekalesia i Roma. Ua leai se Roma. Koe pau le Ekalesia lea e ola i le taimi lenei na o le Ekalesia i Samoa. Aiga i Magele, Aotearoa, Amerika Samoa. Amerika Samoa, Samoa i Upolu, a, Savaii. Savaii, ia Amerika, Ausetalia, kua tele foi nai o tatou uso i Ausetalia, a, Amen. ia ma isi lava atunuu i le Pasefika, o lo o faapena ona i ai foi ia misionale ma alo ma tama fanau i si o tatou atunuu. A, a o lea la ua oso mai loa le i, o le manaia o le lapataiga lea, mai aua ne i faatagalofa. A, ia inoino i le leaga, ia pipii i le lelei. O le leaga ia o lea mea o le faatagalofa. A, pei o lea na ta talanoa ai nei. A, o le mea foi lea o le alofa, a faapea e te fai atu i le tagata foi lele, foi lele, ese lou alofa ia oe alii Mike. A, e te faalogo lava i ai o ou faia le tala lea i aso uma, aso uma, aso uma, aso uma ia oe. Ese lou alofa ia oe uso. A, o le uiga o lau tala foi lele, i le, i le, i le upu lea ua pei o se warning lea ua, ua amata mai le fuaiupu lea i, a, o le tele ia o lona aoaoga i totonu o le tino o Keriso. Ia. A, Ia. O le alofa, e tatau ona, e tatau ona fai lona tino. Ia. A, ae le, ua le fai mai le, le Afioga Paia a le Atua, aua e te fai mai pe te fai atu i le isi tagata, foi lele e te alofa, na o le upu ma le gutu. A, a o le a le mea e le finagalo ai ia, ia le Atua? A, faatino mai lou alofa. Tau ai se tino o Pei lou o le alofa. faatinoga a le Atua lea na fai. A, tonu lava. Amene. Ko vaai le alofa o le Atua, pei ona fai mai Ioane 3 fuaiupu 16 lea ua lauvivilu ai le au kerisiano, ua faapea lava ona alofa mai o le Atua i le lalolagi, ua ia auina mai ai lona Alo pele toatasi. Ia. A, ae ana faapea la e, na o le alofa, na o le alofa, na o le alofa, na o le alofa o le Atua. Pe faataga alofa. A. O le mea lena e tau o le faataga alofa. Tulou le Atua ma lana Ia le Alii. Faafofoga i le afiafi lenei, a o lea ua ta avatua faapea, pe a faapea la o lea e fai e le tagata i ai oe e ia. Ia. A, e te faalogo lava ia Malo i aso uma, uso, o lou alofa ia ia oe. Uso, o lou alofa ia ia oe. A, ia ae e oo loa i le taimi o le lunch, Ia. ou sola loa ou ai oe i magele ae tiai oe i i. Ia. A, O se alofa la lena mea pe a tafua i le mea lea fai mai aua e te faataga alofa. Mea ka o le o le faataga alofa. Ia, na tonu lava. Lea e tautala ai le fasi faitau lea. A, o lona uiga, ia e tautala i te alofa ma fai lona tino. Ia fai se tino o le alofa pei o le faataitaiga na mua'i aumai e le Atua. A. Sao lelei lau susuga Pastor. E le na o le upu. E le na o le upu ma le gutu. Ma le gutu. Pei ona fai mai le Afioga Paia a le Atua, fai le tino. Na fai le tino o le alofa. A. Fai le tino o le alofa o le Atua. O ai le tino o le alofa o le Atua? O lona Alo o Iesu Keriso. Amene. A. O ai la tatou o le a tatou olegia ai ia isi o tatou uso a tagata? A. Amene. Foi le I love you, man. I ke loe malamalama mai le ia sio o Ia, I love you. agalelei, a. Ia, nga, o E le i galo. faataga alofa i le taimi nga nga ina ai le love. A. Ia, foi la lea. Nga fai le tino. Ia, nga fai le tino. Ua alu uma koe ma mea. Ia tailo foi i le taimi na e, na e i ai lou uluai alofa i le lua mafutaga ma lou aiga. A, tatou uma, a. E le i... Amata mai ia oe. E le i faataga faatinoa le alofa, a, baby. O la e mea ke manao ai. Honey, vaai le mea na ua, na ua lafo atu ai ko se mea ai a tamaiti. Kau mai lau account number. Mai le akasio, mai le akasio. Kasi ngā ngau a ango ia te ia. O le mea la, o le mea la e tau o le faataga alofa, o le uma o au mea, ae uma ane ke le maua ane la. Ae uma ane ese le tagata e o ma le teine. Tulou le faafofoga a le tatou aiga. Ah. Uma le iku pea mai kunga la fai mai le faapoipoga ia Australia. E faatali atu le faapoipoga atu la ai tu mai o i, i Malo tele Amerika. Ah. Mea la nga tau le faataga alofa. Ia, mea ngai le kau kala i. A o le atoatoa, lea na fai e le Atua, na fai le tino. Ah. Fai tino. Ia, pei la o le, o le ua apoapoai mai ia, le, ia le aposetolo maugani ma le ai oi ma le aposetolo Roma. Ia. Aua le faataga alofa. Ia. Kai pei ala le mea lea na tatou faia. Ah. E, e, Real one. Ioe. Nga, nga matuai mogi lava le alofa o si teine o agalelei. Ia e uma ane. Tulou le tuafine i le alii. Ah, e oo foi la ia Sio. Ah. Yeah, magalo. Ah, e oo foi la ia Sio. Ah. 4 tausaga o alofa. E uma koe foi le aiga. Te reo le Koe foi le nuu. Ah. Te reo le siaka. O nā ia le siaka. Ua vaai mai ke ngeki o nuu. So, le vanga alu i Niu Sila, le ua koe foi mai ai ke ngeki o nuu. Ia, koe le ngā. Ngā mea ngau ai. Aleluia. Ah, mea la nga ka o le faataga alofa. O le, o le fai o le tino. Ah, ia ae le ga o le upu ma le Ma le gutu. Pei o le mea la lea ua fai e le Atua. Folafola mai e le Atua. Polomisi mai e le Atua. Auina mai e le Atua lona alo. Ia, a pei o le isi lena mea ua ka toe, ua ka tago e faalaka mai le faataitaiga o le uka fai lenei afiafi. Ia, foi la lea. Koe manatua ai mea gau i la aso. Ua a tuu nei le avanoa le tatou aiga, e muamua mai lava agalelei. Soo mai ai galo, ia lona tolu mai ai sio. Ia ou te iloa foi lea e malamalama tina ia afu i la, Ia, foi la i taimi foi o, a, ma o mea gau lava mea. Ua tele ia, ia tatou uo ngai luga o masani sa ola mai ai. A, ae o le taua o le mea lea ua ta talanoa ai, a, pei foi o le mea na, na soifua mai ai lau susuga Pastor, a, foi lea i le olaga lena, a, sa tatou vaivai uma ai. Ia. Ina ua tatou talia la Iesu ma, ma faaolaina, a, lea ua tatou iloa ai, a, sole, o mea gau a ngā mea, a. A le gau alii. O isi, e oo mai lava i le taimi nei, e le o release ina le mea o le mataupu o le faamagalo. Ia, foi la lea. Atonu foi o lenei afiafi, o se afiafi mo tatou. A. La alu galo e alu. O lea ua i totonu o le aiga o Keriso. A. A la e le faamagalo. Ia. Le iloa po o le faaumiga lena o le igoa galo. Faamagalo. Leai, o lea ua uma ona, o lea ua uma ona aumai e Josio le, o galo i ola le feagaiga. Oh. So le ga e iloa e, e le kuaga galo. Ia, viia le Atua. Ah. Manaia le aioiga a le aposetolo. Aua ne i faataga alofa. Ia inoino i le leaga, ia pipii i le lelei. Ah. Amen. O lau susuga le tu foe mua o faafofoga mai le tatou aiga. Matua, ma ia le igoa nga la, ah. Nga e ua le faaiuga nga le igoa o le isi suafa o Agalofa, ah. Agalelei, ah, nga e faauma mai le faaiuga. Ma le lelei. Ah. Le fai mai ia pipii la i ai. Ia. Ah. Ia. manaia tele. Ah, o le a le isi fuaiupu? Ia fefaapelepeleaʻi i le fealofani o uso, ia tausolomua ona ava o le tasi i le tasi. Kasi la le upu manaia nei. O le fealofani. Ia. O le manaia o le upu lea. Ah. A e tago, o le, o le upu lea o le fealofani, o le fealofani lea i le va o uso. A, o lea i le upu lea i tonu i i, a, tusa o le fealofani, o lou alofa lea i le isi ou uso. Amene. O se isi, o se isi uiga lena o le upu lea o fealofani, po o le fealolofaa'i. A, Amene. Ae tilotilo la le sipelaga o le upu, a e tago la tusa pei o le uiga o lau tala o le alofa. Ia. Ia e a, ia e alofa i le isi ou uso, alofa i le isi ou uso, alofa i lou tuafafine, alofa i lou aunty, alofa i lou uncle, alofa i lau fanau. A. Amene. A e tago loa la e seʻi ese le upu o alofa na i totonu o le upu na. Ia. E ko, e kokoe mai lava na o mataitusi e fa i le upu. Ia. Ae tilotilo la i mataitusi na e fa na e kokoe i le upu na. O le a le, le, le upu e, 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 e kokoe mai ai? Pe a aveesea le alofa, seʻi ese le alofa mai le upu lea o le fealofani. Na o le fa mataitusi e kokoe mai ai, na o le fa, o le e, o le nu, o le i. O lona uiga, a e aveesea le alofa mai totonu i le va o oe ma lou uso, a, ke iloa la le mea e maua e oulua ma lou uso, na o fegi ia mea ke lua fetoʻa ai. Moni ma faamaoni. Mafua i se aoga ua, ua lua ola i mea ia o fegi, leaga ua leai se alofa. Amene. A, a e tilotilo i mea e ono ia e tautala ai le tusi o Faataoto, mea ia e pito sili ona inosia e le Atua, ae fitu mai loa la i le mea na e taʻu o le a? O le na te faatupu maseiga i le va o uso. Amene. A, o le mea na e fitu ai mea e pito sili ona inosia e le Atua, o mea e ono na e tautala ai i le Faataoto e ono. A, muamua mai lava le fasi o tagata sau ai a. A, ae mulimuli mai lava la tusa o le mea na e fitu ai mea, na e fai mai ai le tusi o Faataoto. A, o le mea la na e pito sili atu ona leaga i mea e ono ia e pito i luga, o le a? O le tagata na te faatupu le maseiga i le va o uso. A, Amene. Tai pei la o le upu na o le fealofani. Amen. Faafefea maua le fealofani? Leaga o la e ogatotonu ai le alofa. Ia. A, o le fatu o le fealofani, o le alofa o oe ma aʻu i o tatou uso. A, ae a seʻi ese loa le alofa ma totonu o le upu lea o le fealofani, ae tilotilo atu, na o le fa e nu ia. A, na o fegi ia ma kogafiti me fetoʻai ma tatou. Aisea? Leaga ua leai se alofa. A, ia pei o si au fesoasoani atu na i le fasi faitau lea, Pastor. Ia. A, Amene. Le fealofani i le va o uso. A. Amen. O le mea lava lea lea e fusi ai mea uma. A, a leai foi la se alofa, e leai se ava o le tasi i le tasi. Amene. Leaga lea fai mai le aposetolo, ia tausolomua ona ava o le tasi i le tasi. A aveese foi loa la le alofa mai i, ia lona uiga e le iloa e le isi ava i le isi. Ia. Ah. Na o mea makaga le mea, ah. Amen. Na o le fevaevaeaʻi lava le mea misa ma taua mea, ah, e kupu mai ai. Ia, viia le Atua. Ia, 11, aua le faavaivai i le filiga, ia malosi le loto, ia auauna i le Alii. Amen. 12, ia olioli le faamoemoe, ia onosai le puapuaga, ia finafinau i le tatalo. Ia. Ma 13, ia tufatufa atu ni a outou mea i le mativa o le Au Paia, ia tausisi i le alofa i tagata ese. Amene. Pastor, e le upu lea ke fia alu ai na. O le upu nga e fai mai, ia finafinau i le tatalo. Amene. O le tatalo, o le ki o le Malo o le Atua. Amene. A, a tilotilo la i le tusi lea ua aumai ia Korinito. A, lea ka amata mai i. A, Tusa o le mea lea, le manao le Aposetolo Paulo i le Ekalesia i Korinito. A, pei e foliga mai foi lele o lea e lack le mea lea o le tatalo i totonu o le Ekalesia. A. Amene. O lona uiga, pei o lea ua, o lea ua fai mai le Aposetolo, ia outou finafinau i le tatalo. Amen. A o tele foi a o tusi a le Aposetolo e ave i tele o Ekalesia, ia ou ta, ia outou tatalo e le aunoa. Yeah. A, o lona uiga, a faapea o, o, e i ai se Ekalesia le tatalo, yeah. A, o lona uiga la o tele ia o mea e ui ai le Ekalesia. Pe afai e le o se Ekalesia tatalo. A, aua e ese lava le taimi ia o mai le lotu ma vivii ma, a, yeah. i le aso e tasi uma toe o. A, a o le tatalo, o le mea e faia e a, e le aunoa. O lona uiga, o le tatalo o le mea e fai i aso uma. A, taimi uma, taeao, aoauli, afiafi. A, o le tatalo. A, a lea fai mai, ia outou finafinau i le tatalo. Amen. A, lea la ua faamalosi mai ai le Aposetolo Paulo i le Ekalesia lea i Korinito. Ia lea foi la ua oo mai le taimi lenei, e le gofie Ekalesia malolosi. O le Ekalesia tatalo o le Ekalesia na. Yeah. A o Ekalesia vaivai, a, yeah. e atagia mai i ina, e le o se Ekalesia tatalo. Amen. A, a Ekalesia foi lele na oo mai e faatino le worship ma, yeah. a, Amen. i Aso Sa uma toe foi, toe alu atu lava lea o le tagata ia toe foi i lana lifestyle la e ola ai. A, aua e tele lava kerisiano matua le tatalo lava pastor. Moni whamau. A, Amene. ae galo i tagata, o le ki le mea lea. O le, o le tatalo o le ki o le Malo o le Atua. A, lea pei fai mai ai le Aposetolo Paulo i, i Ekalesia i nuu ese, ia outou tatalo e le aunoa. A, Amene. o lona uiga o le tatalo, e le o se mea foi lele faapea e, e ke, e ke mafaufau ai pe fai pe le fai. Yeah. A, Amen. o le tatalo o lau, o le mea lea oe fai i It's aso a uma. lifestyle, right? Ia, o le lifestyle lea. A, e ke faia i aso uma, aso uma, aso uma, aso uma. O le tatalo. A, leaga o le tatalo, o le auala lea lea ua fesootai atu ai oe i le Atua. A, Amen. o le tatalo o lou talanoa atu lea i le Atua. A, Amen. o lou faitau i le afio, i le upu a le Atua, e te talanoa atu i le Atua. Amen. A, ia o miki ma faaaliga ma mea na, ia tasi na auala e te talanoa atu ai i le Atua, faailoa mai e le Atua mea ia oe. A, muamua o le tatalo. A, ia lua o le upu a le Atua. Tolu, ia o visions and dreams. Yeah. A, Amen. e mafai ona, ona connect ai tatou ma le Atua. Yeah. A, e taua tele la le tatalo. Yeah. A, afai e i ai se ekalesia foi lele e, e vaivai i le mea lea o le tatalo, o lona uiga, o, o se ekalesia foi e, e vaivai foi. A, ae a malosi le ekalesia tatalo, o le ekalesia manuia le ekalesia. A, Yeah. lea pei se au, o le upu lena lea ua manatu koe fia foi i ai. E taua tele leaga o le tatalo o le ki o le Malo o le Atua. Yeah. Pau lava lea o le ki na tele na vaai ai ia soo o Iesu ia Iesu ona fai. Mea lea o le tatalo, na iu lava la na fesili ia Iesu pe faafefea ona fai lea. A, a, ia oo foi i le tagata foi lea le, le tamaloa lea na faamalolo e le au soo ia lona atalii e le malolo. Yeah. A, Amen. Na e mention ai e Iesu upu na. Yeah. Na o le tatalo lava ma le anapogi e mafai ai ona o ese mea faapea. A, Amen. a lea ua fiu le toeaina e aumai lona atalii i lona ausoo e faamalolo e le alu i fafo ia le kemoni. Na la e mention e Iesu upu na. Hallelujah. Ina ua uma ona faamalolo e Iesu le atalii o le tamaloa. Praise the Lord. Fesili loa soo ia Iesu, Iesu, o le a le mea, a, o le a le tali a Iesu? Na o le tatalo lava ma le, le anapogi. Yeah. A, e o ese ai mea faapea. Ia le Alii. Tatalo foi ma le anapogi, tou te mafai ai mea e sili atu Ia. i mea ia ou te faia. Ia. Ia pei o si au lea toe faasoaso atu Pastor i le upu lea o le tatalo. A. Malo, faafetai. Aua o le isi lena vaega o le ae mai lava i le Fuaiupu 11, a, aua le faavaivai i le filiga. Aua tatou te faavaivai, pei ona apoapoai o le aposetolo i le Ekalesia i Roma. Roma, aua le faavaivai i le filiga, ia malosi le loto, a, ia auauna i le Alii. Pei le manaia tele o nei upu mo tatou a. Leaga lea ua, ua, ua leai se ekalesia i luga. Ua leai se lava. A le ua aoga mo tatou. Ioe. E ua aoga mo nuu ese. Ia leaga o Roma foi o nuu ese. Ia. Mai la ia o, o le fuaiupu 12, ia olioli i le faamoemoe, ae malamalama i lou faamoemoe. Aleluia. E, pe ka'e lou ulu tulou, pe gahu lou vae tulou, pe te, pe te sulu tulou i le folauga ma le savaliga o lo o tatou i ai, pe tauaimaa mai tagata ia te oe, e te olioli ai i le faamoemoe, a, e te onosai le puapuaga. Fai mai loa lea o le mea lea na sei mai ai le susuga i le toeaina, ia finafinau i le tatalo. A, ia finafinau i le tatalo. Mai loa le fuaiupu 13, ia tufatufa atu ni a outou mea i le mativa o le Au Paia, ia tausisi i le alofa i tagata ese. Well. A i ai nisi e pito sili na tatou alolofa ai. Mea mativa. Ka ka tonu lava ia le faasino mai e le Atua. Ia. Pe vaai o lea e tau e le Tusi Paia o le Au Paia. Wow. Ah. Ia. Aua tatou te inoino i tagata ia, aua tatou te faamasino i tagata ia. Ia. Leaga lea fai mai e a? Mativa o le Au Paia, ia tausisi i le alofa i tagata ese. Ah. Ia. Ia tufatufa atu. Ai ni manuia i ou lima. Ia. Aua tatou te a, pei o le mea lea na tatou i ai i luga, a. Ia. Faia ma le a? Ma le matamau. Faia ma le loto fiafia. Ma le loto. Ia, tatou me'i loa la 14, uma loa 14, ia tatou agai loa i le 15 agai i le 21. Ia. Ia ma tatou faamavae i lenei po. Amene. Ia, aua e le o toe i ai se isi o tatou o toe faatagaalofa i lenei afiafi. E po 14. Ia faamanuia atu i e faasaua mai ia te outou, ia faamanuia lava, ae aua le fetuu. Ia, o le faamanuia, a. A o lona uiga, po o ai le tagata e sauā mai iā oe. Amene. A, aua e te fetuu. Ia le Alii. Ae a? Faamanuia. Aleluia. O le tele o lou faamanuia ma le tele o lou alofa i tagata faapena, fai mai lea o le Afioga Paia a le Atua, o le tele o lou faamagalo ma lou alofa a i tagata faapena, o le tele foi lena ona faafaula'i e le Atua o malala ola i luga o le ulu o le tagata. A, ae aua ke fetuua. Ia. A. Ia. Tuu i pea le tagata na, o la e soifua le Atua, o ia e deal ma le tagata lea. Ia. A o le a le mea lea e finagalo i ai le Atua? Tatou alofa. Ia. O le alofa, o le alofa o le ki lena o mea uma. Amene. A, fai mai le Afioga Paia a le Atua, pe tuuina atu lou tino e susugu ae leai le alofa, e maumau taimi. A. O le alofa. O ai e ita mai, a, alofa pea. Alofa pea. A, ae tuu le tagata lena, o la e soifua le Atua, na te tauia le tagata lena, ae le tauia e tatou. O le a le tatou taui o le a maua, pe afai tatou te vaai atu e faapena mai le tagata, a o lea o le a tatou mananao e taui atu ma sui i le mea la e fai mai e le tagata lena. E leai se tatou mea e maua ai. E leai se tatou manuia e maua ai i le mea. Leaga lea ua tatou, o lea ua tatou, ua tatou taui ma sui. Ia. A, Amene. e le tusa la ma le aoaoga o le upu a le Atua. Ia. A. Ia. E tele, e tele fai si loloko o le mea lea. A. Maoni ma faamaoni. O le, o le, o le, o le, o le, o le ma, pei o le, lea ua e saunoa tonu lava i le upu lea o le loloto o le fuaiupu lea 14. O, o le ata lea e aumai i i, o lo o talanoa i tagata o lo o i fafo. Fai mai a Paulo i le Ekalesia i Roma, Roma, ia outou faamanuia atu i e faasauā mai ia te outou. Amene. A, o e faapena ona latou faaleagaina outou, o e faapena ona faifai ia te outou, o e inoino mai ia te outou. Mai la i o Paulo, ia faamanuia lava. Mea lea lea sa tatou faamalosi atu ai foi i lenei i le amataga o le tatou polokalame. Onosai ai i ina i le mea na e te i ai. Amen. Leaga o fea lea tatou te i ai, o lea tatou te i totonu o le aiga o Keriso. O lea la i ai ia tagata ia i fafo. Amen. Lea la e pei ona apoapoai o le aposetolo i le Ekalesia i Roma. Mai la ia o Paulo i le Ekalesia i Roma, ia faamanuia atu i e a, ia e faasauā mai ia te outou. Lea la e fai mai le Faa-Peretania, Bless those who persecute you. Bless and do not curse. That's not our job. Amen. You know? O tagata la e lau ke persecute ina kākou. E kau ke le koe kago la e koe persecute tagata la. Moni whamau. Ah, pe ka koe whakagofi koe curse tagata la. Ah, o le a le mea e kau ke whaia. E bless. Ka ku whamanuia pe a ika mai whamanuia. Ah, a whekuu mai whamanuia. Amen. Aisea, leaga e le se tatou mea na e fai. O le aano moni o le mea le finagalo i ai ai. Mea kongo anga le ngā popo e O le a la o fa a alofa. That's it. Ha. Nanga e malamalama le apostolo. Le tulaga le i le ekalesia. Le i sauaga ma le faaleagaina o le ekalesia i le taimi lea. Ma le aua kou te fekuu atu. Until today, pa. La ua oo mai le aso nei. Pai foi a tatou o tatou te talai, fai tatou talaiga. E ai lava tagata e. Talavale mai. Ioe. Faifaitala mai. Faasaua. Ako mai faitoa. Ha. Fai tala, fai mai tala e. Ia. Ia. Ia, tatou faamanuia. Ioe. Faamanuia. Aua le fetuu. Ah. Yeah, and move on. Amen. Ia le Atua, lea la ua la tatou agai loa i le fuaiupu e 10, lea la ua. Ia, ia le Atua. Malo atu foi ia i latou sa Malo le tatou onosai. mafuta mai lava i le amataga o le tatou E ofo pe a fai e moe o taeao le aso malolo. E uma lava tatou malolo faatasi loa i le afiafi Amen. nei. Ia, o le alofa e fusi ai mea uma. Ia. That's right. Manaia le mea lea sa aumai ai le mau lea, a. Pe tuu atu outou tino e susunu, ae leai se alofa. Maumau taimi. Maumau taimi. Ia, e le toe tau faailo ia le Afioga Paia a le Atua, a. Ae te maua le muamua Korinito mataupu e 13, Ia. na i ai ia le tama na o alofa. A. Lea la la tatou mai loa fuaiupu e 15 agai i le 21. Ia. Lea la ua uma loa ona talanoa atu Paulo i le Ekalesia i Roma i tagata o lo o i fafo. A faasauā mai, ma latou faapuapuagateaina outou, ia outou faamanuia i ai, ae aua le fetuu. Fuaiupu loa la 15 agai i le 21, lea la ua talanoa atu Paulo i le Ekalesia i Roma, i tagata o lo o i fafo, atoa ma tagata o lo o i totonu, po o le Ekalesia i Roma. Ae tatou o ai, a? Ia, ka faitau. Ia outou olioli faatasi ma e ua olioli, ia outou tagi foi faatasi ma e ua fetagisi. Ia gatasitasi o outou manatu, aua le manatu i mea silisili, a ia feoai ma e ua faamaulalo, aua le faafiapopoto, aua le taui atu le leaga i le leaga i le tasi. Ia sauniuni mea e tusa i luma o tagata uma lava. Afai e mafaia ia te outou, ia outou nofo lelei ma tagata uma lava. Le au pele, aua le taui atu ma sui, a ia outou tuu atu i le toasa, auā ua tusia, ua faapea mai le Alii, O ia te au le taui ma sui, ou te taui atu, o lenei, a matelaina le ua ita mai ia te oe, fafaga ia te ia, a fia inu ia, avatu ia te ia e inu ai, auā o le amio faapea, e faafaupue ai malala ola i luga o lona ulu. Aua le faatoilaloina oe i le leaga, a ia e faatoilaloina le leaga i le lelei. Praise the Lord. Ia, manuia lau faafofoga i lenei afiafi. Ia, o le manino ia o fuaiupu ia. Ah, Lea fai mai foi le aua ne i o tatou taui atu foi le le leaga i le leaga. Ah, Amen. A leaga a aga leaga mai aga lelei i ai. Hallelujah. Ah, a fetuu mai ia faamagalo i ai. Ah, Ae le faapea foi lele o lou taumafai foi lele e retaliate, a, foi lele ika mai ika atu, palauvale mai se i tulou palauvale atu, ka mai ka atu, po mai po atu, a. A o le manino o aoaoga ia a Iesu, a, ia lea ua tatou vaavaaia se i oo ala i lalo i i le, i le faaiuga o fuaiupu ia, a. Amen. Ia, ma ia outou nofo lelei ma tagata uma lava, a. Hallelujah. Ma ai le fuaiupu e 10, lea fai mai le au pele, o ai le au pele lea e tautala i ai? O le Ekalesia a Keriso. A, o le au faatuatua. A, o le tino o Keriso, o le au paia. A. Hallelujah. Tasi lea, tasi lea faalagiga o tatou, Pastor. Fiafia ia e tau le upu lea. A, o le aupele. O tatou o le aupele a Keriso. A, pe tasi lea upu lea e le o, pei e le o aumaia tele i luga o le au kerisiano, a o le manaia ia o le upu lea ia te au. Ou te fiafia au ia e tau le upu lea. A, o tatou o le aupele, le aupele, aua le taui atu ma sui, vaai. Aua le, le taui atu le leaga i le leaga. Ia. A, ia taui atu le leaga i le lelei. Amen. A, o le uiga a na leaga mai agalelei atu. Ia. A, palauvale mai faamagalo. A, Ia. po mai faamagalo. Ia. A, Amen. faifai mai faamagalo. Ia. A, pei o le uiga tonu lava lena o le mea lea e faaiu mai i ai le, le tala. A, fai mai, o lenei a matelaina le ua ita mai ia te oe fafaga ia te ia, a fia inu, avatu ia te ia e inu ai, auā o le amio faapena e faaupue ai malala ola i luga o lona ulu. O le fasi faitau lea, Pastor, lea na ou taua, a, mea foi lele o le, o le, o le amio foi lele, o le amio leaga mai, a, ae faamagalo i ai. A o lea fai mai, ua, o tusa lena, o le tele o lou faamagalo, o le tele foi lena o le faafaupue o malala ola i luga o le ulu o le tagata lena e le te faamagalo i ai. A, tagata leaga, leaga mai, aga leaga mai ia oe, a o la e te agalelei atu lava. O le tele o lou agalelei, o le tele foi lena o malala ola i luga o le ulu o le tagata lea. Ia. O le uiga tonu lava lea. A. Mea lea aua le fiu tatou i le mea lea o le faamagalo atu. Ia. Faamagalo. Aua o isi, o isi taimi a aumai ia ua ta fiu foi. Ia. Faamagalo. Ia. Ua, ua, I nei ua kumu, ua kumu foi. Ia. Vevesi loa. A foi la. Taui loa. Ae galo i le tagata kerisiano le, le faaupuga lea. A. O le tele o lou faamagalo atu i le tagata la e ita mai ia oe. A le, a o le, o le matuai manino lelei mai. A, o le faafaupue ai malala ola i luga o lona ulu. O lona uiga, o le tele o lou faamagalo, o le tele foi lena o malala ola i luga o le ulu o le tagata lena e agaleaga mai ia te oe. Vaai, o le uiga, o le a le uiga o lea mea? Faamagalo. Ia. Faamagalo pea. Ia. A, ae aua le, le tauia le leaga, a, leaga lea e faauma ai le mau. Aua le, aua le faatoilaloina oe i le leaga, a ia e faatoilaloina le leaga i le lelei. Praise the Lord. A, o lona uiga, a agaleaga mai, a, o le a le, Agalelei pea i ai. Agalelei pea i ai, o lou agalelei i ai, o lou. Ma lenei po o tatou pisa i le igoa o tatou tuafafine ia agalelei, agaalofa. A foi la lea, a. Au aua le faatoilaloina oe i le leaga, a ia e faatoilaloina le leaga i le lelei. Agaleaga mai, agaalofa i ai. Ioe. Agaleaga mai, agalelei i ai. Ioe, agalelei i ai. Agalelei, agaalofa. Ia, alu uma alu lua. Aumai a vao. Agaleaga mai, faamagalo pea i ai. Ia, faamagalo. Ui alu, e o faatasi lava galo ma agalofa alii. Magalo. Pe e sisters le toalua lea a? Ia. Manaia igoa o tatou fafine ia. Lea ua oo atu pei o lea ua uma ai le ta polokalame i igoa o ta fafine ia. A. Famous le toalua lea i lenei po a. Sao soli. Manaia o lua igoa sisi. I, a lea ke a fai tatou ai mai nu ai tatou senga foi. I, pe ko fe kai mea kau. Malo, malo faasoa. Ia le Atua. Malo tatou aiga i lenei afiafi. Viia le Alii. Ia, viia le Manaia tele le mea lea ua faamamafa i lenei po. O le tatou faamagalo atu. Leaga e le faigofie le tatou talaiga. E le faigofie lo tatou faiva. Amen. E le faigofie le tatou molimau. E le faigofie le valaau ua valaauina ai tatou e le Alii. E inosia i tatou, e faifai tagata ia te i tatou, e upuvaleina i tatou, ae aua ne i galo ia te i tatou, e le o tatou, ae ona o le igoa o Iesu o lo o o lo o tatou folafola atu, o lo o tatou talai atu, ina ia ina ia faaolaina se agaga. ke mafaufau ai ia oe i lenei afiafi. Amene. Ina faaolaina se agaga i lenei tausaga i lau talaiga. Ia. I lau molimau. Tatou uma, tatou folauga i lenei tausaga. Maua se ai, a, maua se ai. Pe kasi se agaga e faaolaina i lau talaiga i lenei tausaga. Viia le Atua. Pei ona tatou faasoa i lenei afiafi. Tasi le tatou taua, tasi le tatou misiona, e tasi le tatou savali, tasi le feau. A, o le a? O le Malo o le Atua. Salamo. A ia, faaolaina se agaga. Faaaogaina i tatou uma lava ina ia faamalosia se agaga. Faaolaina se agaga. Aleluia. Leaga o le aioiga ma le augani lea a le aposetolo i le Ekalesia i Roma. Leaga e le i fai, e le i silafia le Paulo, e le faigofie le galuega. Praise the Lord. Taimi lea e e e ailoga foi tatou te pe faatusatusalia foi lenei taimi i mea na savalia mai e le au aposetolo ma le Ekalesia Keriso. La lea, la le faatali mai ia tatou le Kini. La e faatali mai ia tatou le tatou taunuuga. La e faatali mai ia te i tatou le mea lea tatou te faamoemoe ai. Ah, faamalosi, filiga, finafinau le tatalo. Aua le taui atu le leaga i le leaga. Ia taui atu i le lelei. Amene. Faamagalo pea. Talo i le aunoa. Viia le Alii. Ia, te iloa lea la a to'a atu i le toeaina. Ia, e taualuga le tatou savali i lenei afiafi. Happy holiday. Oh. Ia. Ia, ma le silafia o le tatou aiga, ia, e malolo le tatou auaunaga i aso malolo, o le mai lava i le amataga o le tatou auaunaga, ia, e malolo lava i aso malolo, faatulagaina faale-Malo. Ia, fai lelei se malologa, fai se taimi mo tamaiti, ia, aemaise foi o le aiga. Ia, manuia tele ia lenei holiday, aemaise foi ia nisi o itulagi o lo o faapena ona faamanatu faatasi i le agalelei o le Atua. Ia, ae tuuina atu loa i le Susuga i le Toeaina, ia, e taualuga le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia, viia le Atua nei afiafi, e i ai le manatu ia ua faamaea mai ai i i le tatou polokalame nei afiafi. O nei polokalame ia o se bonus, a, o se ponisi foi lea mo tatou le au faatuatua o lenei foi aso malolo. Faafetai i le agaga o le Atua ua faamalosi mai foi ia ia maua ia ua mafai ai ona maua nei avanoa maualuga foi ua masavalivali mai ai. Ia e avatu ai foi se faamalosi mo le tino o Keriso i lenei afiafi ia ma le tatou aiga. A, ia pei lava o lea na e faafogafoga foi ma e faalogologo totoa i lenei afiafi. A, ia i le tatou galuega. A, ia e le o se galuega foi lea faapea a mea e mo se manuia o maua. A, leai. O le galuega foi lea ia manuia tatou uma, aemaise ia le tino o Keriso ma le au faatuatua. Amen. A, ia ma le tatou valaauina, pei lava foi ona fai atu le ia susuga ia Pastor, a tatou maua se agaga se tasi. A, pe kasi i tausaga atoa, se agaga tatou te maua mo le Malo o le Atua. Ola. Ia leaga le i tala faafaataoto le i, a, na te maua i totonu o le tusi a Luka. E tasi le tusi mataupu 15 e, ae te maua ai tala faafaataoto e tolu. A, o le mamoe gase, o le kupe na le iloa, ma le atalii na, a, ae tilotilo le end o tala uma na e tolu. Amen. Fai mai e kasi le mamoe, a, lea na toe maua pe faaolaina. O fea lea e maua ai? Lea e maua i lalo nei i le mea lea tatou te tusa o mamoe na ma le kupe ma le atalii na le iloa i le lalolagi nei. A, lea na toe maua. Ae fai mai lea o le Afioga Paia a le Atua, i le tusi lava e tasi na ia faataoto na e tolu, ae olioli ai le mago ma mago ma mago o agelu i le lagi, i le agaga lea ua tatou maua i lalo nei. Vaai le manaia o le Afioga Paia a le Atua. A, tasi lava se agaga tatou te manumalo ai. A, i lalo nei, E paki la tatou i nei, ia la foi olioli le lagi. A, leaga o le lagi na aumai ai le agaga lea, lea na le iloa i lalo nei, a o lea ua toe maua, lea la o le a toe foi lava le agaga i le mea na sau ai. A, ia o le faamalosi lena i lenei afiafi, e momoli atu le agaga faafetai tele i tatou aiga. Ia afai ua faamanuiaina oe i le tatou faasoa foi i lenei afiafi, ia tago e share atu i se isi au uo, a, tagata o lou aiga po o ai lava e te alofa i ai, ia, share i ai le tatou polokalame i lenei afiafi. Leaga o lea ua oo i le taimi tatou te galulue faatasi e tausoa le ato laau a le Atua. A, afai e te finagalo ina ia e manumaloina ia agaga foi o lou lava aiga e pei foi o maua, a, ia ua oo la i le taimi tatou te tutū faatasi ai, a, tatou galulue faatasi, tausoa faatasi le ato laau a le Atua, ina ia o tatou manumaloina ia agaga o nai o tatou aiga, uo ma aiga, a, ia aemaise foi nisi e tatou te le masani ai, a, ia e i ai le manatu i lenei afiafi, ia o le a faagata mai ai i i le tatou polokalame i lenei afiafi, a, Amen. Ia ma le agaga faaaloalo. Ia Pastor, a faapea e i ai se isi mea o e finagalo i ai, ia o le a faaiuina loa le ta polokalame tatalo i lenei afiafi. Ia, manuia tele lenei aso malolo. Ia, e le gata i Aotearoa nei, ia, aemaise ia nisi o vaega o lenei lalolagi o lo o tatou faamanatuina. Maua se malologa lelei, maua foi se taimi lelei mo le aiga. Tuafafine le Alii. Ia faamanuia tele le Atua. Manuia foi faiga malologa o lenei foi aso, aemaise foi o fuafuaga ma polokalame i aiga, o Ekalesia, Ia leoleoina i tatou uma i le filemu o Keriso, ia, ma ia te au nei, ia, ma le uso a auauna i le talalelei, le Susuga ia Leatinuu Malo Fomufulu, matou te alolofa tele mo outou le tino o Keriso. Ia, o le a tuuina atu i le toeaina, ia, i se tatalo e faamaea ai le tatou polokalame i lenei afiafi. Tatou tatalo. Ieova e le Atua o lo matou Tama, siisii ae o matou lima i le faatuatua i le afiafi lenei, Tama, mo matou faafetai atu i lau afio ona o lau upu i lenei afiafi. Tama, ua maea nei le galuega a au auauna, e le atoatoa, a ua ma tatalo le Alii i le afiafi lenei i lou Agaga Paia, ia faapena ona e faamalamalama ia ai o finagalo ma loto ma faaatoatoa atu lau upu i nai o matou aiga uso ma tuafafine i le Alii le Tino o Keriso, le Au Paia o le Au Faatuatua uma, le Au Pele ma le Au Paia i le afiafi lenei, Tama. Tama ia alu atu ma le mana lau upu i le afiafi lenei, ia laveaina se agaga mo lou Malo, a ia faasilisiliina lava ona faamalosia ai le tino o Keriso i le afiafi lenei i lo matou Atua. Tama, ia, o le a se upu ua ma tautala i ai ua le tusa ma lau faafofoga, Tama, faamagalo mai i maua o au auauna. Ia, ae ia viia ma viia pea o lau afio e faavavau. Tama, ua ma tatalo i lenei afiafi, ia alu atu ma le mana lau upu, o alu atu ai ma le faamalologa, pai atu pai ane pai ifo i le tagata lena o lo o faataotolia i ma'i o le tino, o le mafaufau ma le agaga o lo matou Atua. Ia i totonu o falemai, o maota ma laoa, faapena i latou o lo o nofo sala i le toese ma le falepuipui, ia oo atu i ai le faamalologa i le afiafi lenei e ala i lau upu faauuina lo matou Atua. Tama ua ma tatalo faamanuia i le Susuga a le Alii Pule, Pastor Mike ma lenei auaunaga Tama i lenei afiafi foai le poto ma le atamai aua le faatautai o lenei alaleo ma lenei alaata. Faamanuia foi lenei Ekalesia ma le Susuga i le Faafeagaiga ma le Faletua ona o lenei Maota, tatala ona faitotoa, matou omai foi auauna e folafola atu ai o lau upu, o le upu o lou Malo Tama. Faamanuia lenei atunuu o lo matou nonofo ma au mau ai. Ia, faamanuia nai o matou aiga uo ma e masani o lo o maimoa mamao mai ia i le afiafi lenei, Tama, matou te talitonu matou te valavala i nofoaga ae latalata i matou ma fesootai i matou i ou luma i le afiafi lenei, Tama, e ala i la matou tatalo i lenei afiafi, lo matou Atua. Tama, ua ma tatalo le Alii e faamanuia si o matou atunuu pele o Samoa. I ai o au faamanuiaga le Tamaitai Palemia, o lana Kapeneta ma lana Faigamalo. Ia to mai le lagi se manuia o si o matou atunuu, aemaise o le taitaiga tonu mai lau afio e taitaiina ai si o matou atunuu i le, i le amiotonu ma le faatuatua, auā se manuia o si o matou atunuu pele o Samoa. Tama, e le faagaloina Isaraelu ma Ierusalema i le ma tatalo i le afiafi lenei. Na e poloai ina ia matou tatalo mo le filemu o Ierusalema ma Isaraelu uma. Tama, ia tu ai le agelu sili ma le peluafi i le afiafi lenei, e leoleo Ierusalema ma Isaraelu uma, ou tagata filifilia sa Eperu, sa Isaraelu ma sa Iuta uma i lenei afiafi. Tama, mai Sasae ma Sisifo ma Atu ma Saute, faapena ona leoleoina e le au agelu i lenei po ma lenei lava ituaso lo matou Atua. Tama, se taimi o lenei po o le a matou taooto momoe ma malōlō o lo matou Atua. Ia alofagia i matou uma i lenei po o le au kerisiano, o le au faatuatua, o le tino o Keriso, o le au paia ma le au pele, i so o se tulimanu o lenei lalolagi lo matou Atua o maimoa mai ai nai o matou tagata, ma faalogologo mai ai lenei polokalame i la matou lava gagana o lo matou Atua. Tama o le ma tatalo i le afiafi lenei, ia laugatasia i matou uma i lau tausiga ma lau puipuiga, ina ua e sausau i matou i le toto paia o lo matou Alii o Iesu Keriso, le toto o le feagaiga fou, o le toto e mamā, o le toto e leai sona ila, e leai sona manuminumi, ia sausauina ai i matou, matou aiga ma fanau, aemaise o le tino o Keriso, sausauina o matou fale, o fanua, mea uma na e foai o matou lima matou te faaaoga, o la Ieova ia lo matou Atua. Talo Tama i lenei afiafi le mana o lea lava toto paia ua ma tatalo ai Tama i le afiafi nei, ia faamagalo ai i matou le fanau agasala. Faamagalo le tino o Keriso lau Ekalesia, le au faatuatua, le au paia ma le au pele i le afiafi nei. Ia faamagalo ai i matou ma o matou faaletonu ma agasala uma. Ia ia iu atu mea uma i lau afio i lenei po ma lenei lava taeao fou. Tele ma maualuga sou viiga nei ma aso uma, e oo atu i le faavavau e faavavau e faavavau lava, ona o Iesu. Amene ma amene ma amene. Amen. Ia, mai ia te au nei, Leatinuu Malofaumafulu, faapea ia Pastor Mike Pureta, ia, ma te faatofa atu Samoa i lenei itula o le afiafi po o lenei itula o le taeao, tofa soifua Samoa. Shalom. Amen.